สวัสดีค่ะทุกท่าน Yes, good morning. Good morning, everyone. สวัสดีค่ะ Yes, good morning. ต้อนรับทุกท่านค่ะ Would like to welcome you all to the webinar on the youth employment in Thailand, impact of the COVID-19 crisis and lessons for a human-centered recovery webinar. And for the dialogue today, we will use Thai language as a medium of instruction, but there will be the English interpretation. And if the panelists or the participants speak English, there will be translated back in Thai. So you can click to the look on the screen and click on the globe icon down below and choose the select. And if you have questions, you can type it in the chat box, and then we can compile all the questions, and then we can answer those questions at the very end. So we will ask the panelists to answer your questions. To answer the questions, I mean. So first of all, I would like to invite Kun Graham Buckley, the director of the ILO for Thailand, Cambodia, and Laos PDR, to give us the opening remarks. Big applause for Kun Graham Buckley. Thank you, Sawadee. Good morning, everybody. Vice Minister of Labour, Mr. Surachai Chaitrakultong, Deputy Director General from the Department of Employment, Kun Nuntachai, Deputy Secretary General from NESDC, Kun Wanchat, Secretary General of the Employers Confederation of Thailand, Kun Siriwan, members of the State Enterprises Workers Relations Confederation, Kun Nachanan, President and CEO of the Standard Chartered Bank in Thailand, Kun Blakon, distinguished participants, ladies and gentlemen. On behalf of the International Labour Organization, it is my great pleasure today to welcome you to the Youth Employment in Thailand Impact of the COVID-19 Crisis and Lessons for a Human-Centered Recovery event. I'm especially happy to be joined today by the Vice Minister and thank him for taking the time to be with us today at this event. As we all know, the COVID-19 crisis has led to significant disruption to the economy and to the labour market throughout the whole world, and of course here in Thailand there is no exception. We have seen devastating impacts on the employers, on workers, and on society as a whole. Young people, we have noted throughout the world, have been particularly hard hit by the crisis, with their education, their training, and their employment prospects profoundly disrupted. Even before the pandemic, youth were in a vulnerable labour market position, and the crisis has simply further exacerbated the situation for them. Those already at a disadvantage, including young persons with disabilities and young women, are particularly affected within the group of young people. Ladies and gentlemen, as Thailand advances collective efforts towards a socio-economic recovery, renewed, targeted and effective support is needed to address the disproportionate impact of the crisis on youth. As we all know, the government has undertaken a substantive fiscal stimulus package to address the socio-economic impact of the crisis on the economy, targeted at both enterprises and workers, including targeting support to the hardest hit sectors of the economy. This has been accompanied by youth-targeted policy measures to tackle the pandemic's impact on youth employment. These initiatives include the Jang Dek Job Mai co-payment scheme, which focuses on supporting companies through subsidized employment of graduates. However, further attention is needed to not only ensure young women and men have access to employment opportunities, but also to improve the quality of their jobs, to strengthen opportunities for skills development, labour market transitions, and productive and decent employment. In light of this, last June,
at the annual International Labour Conference, which was held virtually from Geneva. The conference adopted a global call to action for a human-centered recovery. This human-centered recovery is based on the ILO's Centenary Declaration, which many of us celebrated back in 2019, which I think to all of us seems such a long time ago now. But this call to action, it provides guidance to ensure that countries' economic and social recovery from the crisis are fully inclusive, sustainable, and resilient. It points towards a recovery based on the 4 strategic objectives of the ILO. And these are: number 1, rights at work; number 2, employment; number 3, social protection; and number 4, social dialogue. And these 4 elements should be at the core of all recovery processes taking place soon or underway throughout the world. Of course, we all know that no actor alone can solve the youth employment challenge. And today's event is organized through the ILO Young Futuremakers Thailand project, supported by the Standard Chartered Foundation, and provides a platform for government, employers, and workers' organizations, the private sector, youth, academia, and other stakeholders, all of whom have a role to play in shaping a better future of work for youth in Thailand. The event focuses on facilitating a dialogue on the impact of the crisis on youth employment in Thailand, drawing on lessons from existing labour market policy responses for youth and opportunities to promote skills development and decent and productive employment for youth. I look forward to hearing from all of you on how we can collectively work together to tackle the current labour market challenges faced by youth, whilst also investing in generating decent and productive employment for young people to enhance productivity, support the economy, and promote a human-centered recovery. Thank you. Thank you very much ขอบคุณคุณแกรม บัคเล่อย่าง Thank you very much สำหรับ คุณ การ Graham กล่าว Buckley เปิดงานเมื่อสักครู่ for นี้ the นะคะ opening remarks ต่อ just ไป a ค่ะ moment ดิ ago. ฉัน And ขอ next, เรียนเชิญ I would like to ท่าน invite รัฐมนตรีประจำ Vice Minister แรงงานคุณสุรชัย ชัย คุณ ตระ สุ กู ร ลท ชัย อง ชัยตระกูล ให้ ท เกี อย รติ ง กล่าวปาฐกถาพิเศษในงานวัน to นี้ give ขอ us เรีย a นเชิญ special ขอเสียงปรบมื remarks อด้ว on ยค่ะ today. A round of applause for Vice Minister Surachai Chai Trakul Thong. ประจำประเทศไทยกัมพูชา คุณ และ Graham สา Buckley, ธารณรัฐประ ILO ชา Director ธิป of ไตยประชาชน Thailand, ลาว Cambodia, and also the Laos PDR. คุณพลากรหวังหลี คุณ ผู้บริหารธ พลากร นา หวั คารง หลี Standard Charter ป the ระเทศไทย CEO of the Standard Chartered Bank of คุณวัน Thailand. ชัดสุวรรณกิติ คุณวัน รอง ชัด เล สุว ขาร รณ ส กิ ภา ติ เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ Deputy Secretary คุณ of นันท the ชัย NESDC, ปัญญาสุรฤทธิ์ คุณนัน ร ท องอธิบ ชัย ดีกร ปั ม ญ กา ญาร จั สุ ด ต หา ริต งาน คุณ the สิริวัล Deputy Director ร่ General มฉัตร of ทอง the เลขาธิ Department การ of สภา Employment, องค์การ and นา คุ ย ณ จ้าง สิริ แห่งป วั ระ ล เทศไทย from the ECOT, คุณนัชนันท์สร้อย คุณ ศัก นั ดิ์ ช ผู้ นัน แท ท์ นส สร้อย หภาพ ศักดิ์ แรงงานรัฐวิสาหกิจ representative from CERC ท่านผู้มี State เกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ Enterprises Trade Union, ผมรู้สึกเป็น and เกียรติอย่างยิ่ง also distinguished ได้ participants. It's a มา great ร่วมปาฐกถา honor พิเศษในการ to สัมมนา join ออน in ไลน์เรื่อง this, giving this การจ้าง remarks งาน about the online เยาวชน webinar ในประเทศไทย on the youth employment in และผล Thailand, กระทบของวิ and กฤตโค also วิด the impact of the และการถอดบท COVID-19, เรียนเพื่อ and also the lessons learned การฟื้นฟูเน้นคน for เป็น the ศูนย์กลาง recovery that's ซึ่ a งจัดขึ้นภายใต้ human-centered โครงการเยาวชน recovery under คนสร้างอนาคต the future การส่งเสริมความสามารถ makers ในการมีงานท and ำของ also เยา the วชน employment ในวันนี้ promotion for the youth today. ในนามของกระทรวงแรงงาน โด On ย behalf of the Minister รัฐมนตรีว่าการ of กระทรวงแรง Labor งานท่านสุชาติชมกลิ่น and Thang Suchat Chomkwin, Minister ได้ฝาก of ขอบคุณโดยเฉพาะ Ministry of Labor, ธนาคาร Standard asked Charter me to thank และองค์การทุน Standard เพื่อ Charter Bank แห่งสหประชาชาติ Foundation UNICEF and also the ด้วยการสนับ UNICEF สนุนเงินทุนและ for the องค์การ financial แรงงานระหว่างป support ระเทศนั้นให้การสนับ and สนุนด้าน also the วิชา ILO การในการดำ for เนิน the โครงการ academic ในประเทศ support ไทย in Thailand. ท่าน
มีความสนใจแล้วก็ห่วงใยเยาวชน He ของ himself ประเทศไทยเป็นอย่า has งมาก paid attention to the ใน youth ยุคโลกาภิวัตน์ที่เปลี่ยนแปลงไป and during the นวัตกรรม globalizations, ทางความคิด the innovations, โดยเฉพาะยุค opinions, ดิจิ thinking, ทัลนั้นทำให้โล especially ก during เป the ลี่ยนแปลง digital ได้อย่าง area. รวดเร็วมากนะครับ The world had changed so และภารกิจ rapidly, ที่กระทรวงแรงงานเอง and นั้นเนี่ย also the mission of the Thai Ministry of Labor ขับเคลื่อนไปตามนโยบาย that try to ของ mobilize ILO according นะครับ to ซึ่ the ง ILO policy ทาง ILO เองนั้นก็ And เป็น the หน่วยงาน ILO ที่ให้ความช่วยเหลือ itself ผู้ใช้แรงงาน is the one World that's trying to แล้วก็ให้ support and help the ให้ workers ได้รับ around ค the วาม world ยุติธรรมจากสังคมให้มีชีวิตและส to ภาพ be การทำงาน treated fairly ที่ดีขึ้น and นะครับ have a ในประเท decent ศไทยเองนั้น or even better โดยเฉพาะกระทรว living งแรงงาน standard ก็ได้ in จัดอบรม Thailand, สัมมนา and เรื่อง especially Decent Work ไป in จำนวนมาก the ทีเดียว Ministry แล้ว of ก็ Labor had ในแง่ของ trained the ผู้ใช้ topic แรงงาน under the topic ที่ of อยู่ในประ decent เทศ work ไทยนั้น several ก็เข้า times, and ภาวะ especially ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ได้รับความยุติธรรมแล้วก็มีความสุข then the ใน labor การทำงาน they are นะครับ happy, they การ are ลงทุนของต่าง treated ชาติที่เข้ามาในประ fairly, เทศไทยเราเอง and นั้น with เนี่ the ย foreign investment มี they ทั้ง come นักลง into ทุนในภาคอุตสาห Thailand, กรรมขนาดใหญ่ they come in ไป with G7 from ที่เข้ามา the นั้น big ก็ล้วนแล้ว industry แต่ like all เรียก the ว่า G7 that they ใน come เรื่อง in Decent to Work นั้น invest in ทำได้ดี Thailand, เดียว and they had done very good thing อ about ง the ค์กรระดับ decent work, G7 ที่มาลงทุน and นั้ the นเนี่ย organizations ก็ล้วน at แล้ the วแต่เคารพ G7 กฎ level, ของ ILO they all ก็ทำให้ respect the การบริหารจัดการของ ILO's กระทรวงแรงงาน rules นั้น and regulations. So ดำเนิ the นการไป management ได้ under the Ministry of ได้ดี Labor แล้วก็ได้รับ has ความร่วมมือที่ดี gone ครับ smoothly with a ส่ very วนประเท good ศไทยเองนั้นเนี่ย cooperation. ก็เป็นประเทศ And ที่ in Thailand, Thailand กำลั is งพั a ฒนา country that แล้วก็ is เป็น developing, I ประ would เทศที่ say, and it is มี also บท a บาทใน country อาเซียน that นะครับ has an ฉะ opportunity นั้น in the ความต้องการ ASEAN นักลงทุน community. So ใน we เอ need เชียในยุโรปในอเมริกา investor, ก็ดี whether ยังมีความ from ต้องการให้นักลงทุน EU เข้ามา or ลง from ทุนใน the ประเทศไทย United States. We need อีก investors จำนวน to มาก invest in Thailand. แต่ในขณะนี้เอ We งเนี่ need ย a lot of การลง them, ทุน but นั้น at ก็ the จะมี same การลง time, ทุนระหว่าง investment. เพื่อนบ้าน We ใน have อาเซียน also ที่ the เข้ามา investment หรือ from the ประ ASEAN, เทศ our ในเอ neighboring เชีย countries, ที่เข้ามาลง or ทุน even the Asian ในป countries ระเทศ that ไทย come in มา to กขึ้น invest in Thailand ฉะนั้น more หลาย and ๆประเทศ more. ที่เข้ามาในระยะหลั Therefore, ง many นี้ countries that came in ซึ่งอยู่ lately ในกลุ่มของอาเซียนเองก็อาจ under จะ the มี ASEAN ความ communities themselves, ไม่เข้าใจ they ในเรื่องของ they มาตร they การของกระทรวงแรงงานหรือ ILO understand นะครับ about the work ก็ of ซึ่ the งอาจจะ ILO ทำให้ and the work of the Ministry การ of จ้างงาน Labor. ของ So ผู้ the ใช้แรงงานนั้น employment อาจจะไม่ได้ถูก may not ดูแลใน may not รูปแบบ be decent work เท่า be ที่ควร taken นะ care ครับแต่ก in ระทรว the งแรงงานเอง form ก็ of the มี decent มาตร works การที่เข้มงวด like เข้า the ตรว way จส we อบ would like to see. ตรวจตราแล้วก็ But ให้คำแนะน also we ำ have the ผู้ประกอบการซึ่งเรา instructions ก็จะ and มี we การ have the พัฒนา guidelines, ไป we have the เรื่อย inspections, ๆนะครับ and then we keep on ในขณะเดียว developing กันซึ่ง this กระทรวงแรง message. งานเอง But at the same ก็ time, ให้ the ความสำ Ministry คัญ of เกี่ยวกับ Labor เรื่อง also pay เยาวชน attention to ใน the เมื่อปี youth, ที่แล้วนั้นเนี่ย like ในสถาน last การณ์เห year, ตุการณ์ที่โควิด like เกิดขึ้น year ในประเทศไทย during the กระทรวง COVID-19 แรงงานเองก็ได้ตระ in หนักถึง Thailand. ว่าเราจะทำ Ministry ยังไง of กับนักศึก Labor ษาที่จบใหม่ recognize that what นะ we ครับ are ซึ่ง going ใน to แต่ do ละปี with นั้น the ก็จะมี newly นักศึกษา graduates. ที่จบใหม่เข้าสู่ระบบการทำงาน We ถึ have ง the newly graduates that 100,000 will คน graduate 500,000 and go โดยประ into มาณ like a ในปีที่แล้วนั้น 400,000, เนี่ยกระทรวงแรงงาน 500,000 ก็ได้ร approximately. วบรวมว่า So เราตั้งเป้า therefore, the ที่จะ Ministry of ให้ Labor, นักศึกษาจ we บใหม่ set up เนี่ the ยให้ target that for the เข้า newly ทำงานใน graduates ภาคธุรกิจ to นะครับ get โดยตั้งเป้าไว้ to ที่ work 260,000 in the คน labor market ครับ with the target of ทำโครงการขึ้นมาว่ารัฐ 260,000 บาลจะ jobs that will จ่าย be เงิน available ค for รึ่งหนึ่ง them. และ The government นาย will จ้าง pay สถาน half ประกอบ of การ the ก็จ่ายอีกครึ่ง salary, หนึ่ง and the นะครับ employers will pay โด the ย other ใช้ฐาน half ค่าจ้างระดับป by ริญญาตรี using ที่ the base 15,000 of บา the ทโดยที่ 15,000 a month รัฐบาลจะจ่าย for ให้ the 7,500 bachelor degree. และสถานป The ระกอบการ government ก็ will จ่ายให้ pay แต่ 7,500 7,500, ซึ่ง and the เราก็คาดหวั employers ง will ว่า pay น่าจะมีเด็กจบใหม่นั้นเนี่ย 7,500. And เข้ามาสู่ระบบการทำงาน we ได้ thought ตาม that เป้าหมายที่เรา we ตั้งไว้ will ถึง have the 260,000 newly คน graduates to แต่ผล reach ลัพธ์ออกมา the amount เรา of มีคนเข้ามาในระบบเพียงแค่ 260,000. But 70,000 กว่าคน realize ทำให้กระทรวงแรงงานเรา we เองนั้น only เนี่ย have about ได้ 60,000 of newly นำข้อมู graduates ล who มา join in ศึก and ษา use ร่วม this กันดูนะ program. ครับ So we ก็พบ use the ว่าเยาว statistics, ช the น data ใน
in order to do the มี analysis. การเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับว่า And we found that there's a lot of ถ้าในอดีต changes ย้อนหลังไป among สั the ก youngster or among the 5 หรือ youth. 20 ปีเราจะพบว่า So ทุกค if น you มุ่ง look เข้า back หา about ที่จะ 5 งา or น less than 10 years, แล้วก็จะเข้า you กั will บอง see ค์กร that ที่มีมาตรฐาน
people would like to join in with the big organizations, with the big companies that are ready. They have a lot of benefits they have. But for the newcomers, about the new the Y generation, Z generations, once they graduate, they would like to work in the form, ในองค์กรที่ in the เรียกว่า organizations that's called เป็นบริษัทใหญ่ในทางกลับกันเขากับรับงานอิสระ not the big company มีความ anymore. เชื่อมั่น They need freedom. นะครับมี passion They ของตัวเอง believe ว่าจะไปทาง they ไหน have their own passion. นะครับแล้วเด็ก They เยาวชนรุ่นใหม่ enjoy ปั their จจุบันก็ freedom. จะทราบว่า And for this เขาเองก็จะมี generation, ความเชี่ยวชาญด้านการ they ใช้ are experts เทคโนโลยี in ด้าน IT technology. They ฉะนั้น they การสื่อ know สาร very กา well. รติด They ต่อ are การ very สร้าง IT รายได้ของเขา literate. เนี่ยก็ So จะไปพึ่ง therefore, ทาง to generate IT income, อีกครึ่งหนึ่ง and นะค they รับ rely on the IT แล้วก็ในขณะเดียวกัน knowledge. And เขา at ก็ the จะอยู่ same กับ time, ปัจจุบันก็หมายความว่า they will เขาไม่ they ได้ live their life at the คาดหวัง present. กับสิ่ง They อ don't นาคต really อะไร expect ที่ยังมาไม่ถึ anything ง much มาก in มา the ยฉะนั้น future that is ท่า not น here คน yet. เยาวชนรุ่นใหม่นี่ So ก็จะ therefore, ทำงาน the new ในปัจจุบัน generation ที่ให้ here, เรียกว่า they will work in พอ what ใจ we call แล้วก็ that give them ได้ satisfaction, ถึงไม่ได้ touchable, tangible. ฝันอะไรที่ไปมากมายขนาดนั้นนะครับ แล้วในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย And at the same time, เขาเองยังกระตือรือร้นที่อยากจะเป็นผู้ they ประกอบการด้วย quite enthusiastic to be entrepreneurs themselves rather than to work as employees บางครั้ง in the workplace. ในแง่ Sometimes, ของสังคมอาจจะมอง in เยาว terms ชนคนรุ่น of ใหม่เนี่ย the society perspective, ไม่มีความ people อ will ดท look น at ที่ them เข้าไป as สู่ใน they don't have อุตสาหกรรม patience, หรือบ they ริษัท don't have หรือบริการ perseverance ธุรกิจบริการต่างๆในองค์กร to ของ work in รูป any แบบผู้ประกอบการขนาด organizations ใหญ่ that แต่ในทางกลับกัน are like a big นะ companies, ครับทำงานของตัวเองเล็ก but ๆในขณะที่ instead ร่ำเรียนมาสูง they enjoy นะครับ their ซึ่งอันนี้เป็น small หลักคิด entrepreneurship, ของคนรุ่นใหม่ they นะครับ enjoy ซึ่ง their เขาเอง small business, ก็พยายามแสวงหาธุรกิจ and ที่ they เขาจะ themselves look สร้างขึ้น for the business ด้วยตัวเขาเองมากก that ว่า they can ที่จะไป initiate เดินตามหลัง and หรือ build ตาม up their own rather than ที่ to ใคร walk เคยสร้างไว้นะค on รับ the อันนี้เป็น path passion that ของเขา people อันนี้ had worked with เรา had ก็ ต้อง prepared เข้า for ใจ them. ของคนเยาวชนรุ่นใหม่ด้วย So นะครับ we need to และที่สำคัญ understand ที่สุด this ก็คือ new generation. And เขา the เอง most ก็ important thing is มีความยืดหยุ่นนะครับแล้ว they ก็พยายาม are แสวง quite หาการเปลี่ยนแปลง flexible. They แล้วก็ look มองหา for คุณค่า changes ของตนเอง and นะครับ they look for การ themselves. ที่ They are searching, เราได้ soul เข้าถึงและ searching, ได้ I รับ would ทราบ say. ถึง So พฤติกรรมหรือ when การ we เปลี่ยน know แปลงหรือ about ทัศ the นคติ behaviors ของ or the เยาวชนรุ่นใหม่ change เนี่ย of the ในฐานะกระ attitudes ทรวง of แรง this งา new นหรือ generation, รัฐ so บาล on นะค behalf รับ of the Minister of รวมทั้ง Labor or the ผู้ประกอบ government, การหรือผู้ที่เข้า so ร่วมสัมมนาในวัน including นี้ all the จำ entrepreneurs เป็น and มากครับที่เราต้อง who พยายาม participate in this seminar, it's ให้ very โอกาสแก่ necessary เยาว for ชน us รุ่นใหม่ to give แล้วก็ส่ an งเสริมให้เขาไป opportunity to this ตามทัศ generation, นคติแนวทางและอยู่ใน promote กรอบ them, ที่ promote them สร้างสรรค์แล้วก็ to เป็นไปได้ go, and แล้ว but ก็ they still within เรา the ก็พร้อม frame, ที่จะ the ให้เขาเป็น framework, ผู้ที่ and จะเปลี่ยนแปลง we are สัง ready ค for ม them การทำงานได้ to ด้วย to หรือ be a ข้อเรีย change, กร้อง to หรือ bring ค in วามคิดของ change. เขาที่จะเกิดขึ้น So นะครับ and try to แล้วก็ accept their จะให้ ideas ใน and การ their สัมมนาเนี่ย opinions. And I ได้ would like หา this รือกันแล้ว webinar ก็ยอมรับ to seek the ในนวัตกรรม consultations ทางความคิด and also to ยอมรับ accept ใน the ideas, to วิสัยทัศ accept น์ the หรือพฤติกรร visions มหรือการ or เปลี่ the ยนแปลงที่จะเกิด behaviors ขึ้นกับเยาวชน or the ก็ changes that the ใน brought อนา in คต by เกิ the ดขึ้นข้างหน้าก็ youngsters. คือเยาวชน So นั่นแหละ the ที่จะเป็น future ผู้ที่รับผิดชอบ is the ต่อ youth สังค who มและ will เศรษฐ be กิจของประเทศต่อ responsible ไป for the เรา economics เอง and เป็น social คน of the ที่ country. อาจจะ For us, เป็นเจน for ที่อาจ us, จะมาก่อน we เป็น Y เป็น are Z อีก like 20 ปี 30 ปี we are like 20, เรา 30 years คงจะ before the Y ไป Gen แปลงอะไร or มากกว่า Z นี้ไม่ได้ Gen. สิ่งที่ So ดีที่ we สุดก็คื probably อ could not do more เราต้อ than งให้ this one. ข้ The อ best มูล thing อ that ดี we ต could do นะครับ is แล้ว to ก็ prepare ให้ them กำลังใจ about the แล้วก็ things ให้ that การ we สนั had บสนุน learned in the past ในการเปลี่ยน and แปลงของ support เยาว them ชนนะครับ and support them for the change สุดท้าย that นะ they ครับก็ are อยากจะเรียน thinking อีกอันหนึง about. ก็คือว่า And ทางรัฐบาล finally, เองโดยท่าน for the government, นายกรัฐมนตรีท่านพ Mr. ลเอก Prime ประยุทธ์จันทร์โอ Minister ชา General นะครับท่านเองก็ Prayut Chan Ocha, ตระหนักถึง he himself การพัฒนาประเทศ recognized the ใน country แผนยุทธศาสต development ร์ 20 ปีนะครับ according ก็ to ได้ the 20-year ไปดู strategic นะครับในแผ plan. นยุทธศาสตร์ 20 ปี So, มาก็พบว่า I look up สิ่งหนึ่ง in ที่ the เห็นได้ชัด 20 years ที่เป็น plan, เป็นกับดักของประเทศไท we ย can ก็คือ see เรื่อง that what we ผลิตภาพ are แรงงาน trapping ต่ำนะครับ is about the ผลิต productivity, ภาพแร the งงาน low นั้น productivity ค่อนข้าง of labor ต่ำนะครับ force, แล้วก็โครงสร้างพื้นฐาน and also ข the องประเทศไม่เพียงพอแต่ infrastructure is ที่ผ่า not นมาระยะ enough. เวลา But 5 during ปีนี้ the ก็ 5
ต้อง years, ยอมรับว่า
we have to โครงสร้าง admit พื้นฐานของประเทศ that ได้ปรับเปลี่ยนและได้ลง the ทุนไปค่อน infrastructures ข้างที่ of จะ Thailand had นะครับ grown แล้วก็ประสิทธิ very ภาพของ much, ภาครัฐเอง and นะค also รับก็ the พยายามที่ capacity จะ of the government เร่ง is also trying ให้ to ทัน speed กับการเปลี่ยนแปลงของ to accelerate ยุคดิจิทัล up to หรื the อ changes เห during ตุ the การณ์ที่ digital เกิดขึ้น era, ในเรื่อง and including COVID-19 the situations ที่ that เกิดขึ้นขณะ happened นี้ because of คาด this ว่าหลัง COVID-19. โควิด We 19 นั้นได้สิ้น believe สุด that ไปเนี่ย after the หลายๆอย่างของ COVID-19, ประเทศไทย many โดยเฉ things พาะทางรั in ฐบาลเอง Thailand, ก็ especially for the มุ่งเน้น government, นะครับที่จะต้องผลักดันให้ that เกิดเทคโนโลยี will emphasize โต้ for แล้วก็ the การลงทุนงานวิจัยต่างๆ ให้ investment in technology ให้ and ให้ research เพียงพอแล้วก็ให้ตอบสนองกับการเปลี่ย to นแปลงของ respond to the ของโล change กาภิวัตน์ได้อย่างทัน under ท่วง the ทีนะครับ globalizations that will be ครับ on ก็ใน time. โอกาสการที่ So, ผมเอง and นั้น on ได้ this รับเกียรติมา occasion ร่วมปาฐกถา that ก็ขอ I'm ฝากข้ here อคิด to give ไว้ you ว่า a เยาว special ชน remarks, นั้นเป็น I would like to give you คนที่มีความ a thought สำคัญต่อ that ต่อชาติ youth บ้านเมืองจริง are ๆ important to our country. ทัศนคติ So วิสัยทัศน์ according เรา to เป็นผู้หลั their, กผู้ใหญ่ที่ for us, ผ่าน we ป are ระสบการณ์มา adults that has มากกว่าเขา gone through 30 ปีได้ thick โดย and ประมาณ thin, เนี่ย maybe 30 จำเป็น years มาก by ที่เราจะต้อง approximately. ส่งเสริมสนับส So นุน we need to และ support, รับฟังความคิด encourage, เห็นของเขา and listen แล้ว to ก็ their ช่วยผลักดันให้ opinions เขาไปสู่เป้าห and มาย help ที่ them ชัดเจน แล้วก็เป้าหมาย to push ร่วม them กัน to แล้ their วก็สำเร็จ dreams. ร่วมกันนะครับ And ก็ that will be the ขอ joint ขอบคุณครับขอฝาก dreams and แน the วความ joint คิดเห็น targets. นี้ครับขอขอบ Thank คุณ you ครับสวัส very ดี much. ครับ Thank you. สวัสดีครับ ขอบพระคุณนะคะท่าน Thank you very much for the Vice Minister from the Ministry of Labor, คุณสุรชัย ชัยตระกูลทอง that very points of interest, many good, but we have to realize that we are 20 or 30 years older than the youngsters. But I believe that all of us have a good intention to help youth and youngsters, like Kun Surachai had given a thinking point that there are varieties or diversify in terms of needs of the youngsters. Some of them would like to be entrepreneurs, some want to live in the big cities, some would like to go back to the hometown, many ways of life that they like. So we will talk more during the panel discussion. But for the time being now, may I ask your permission to take group picture for as a souvenir. So I would like to invite the group picture, the first two persons, Kun Graham and also Kun Surachai, to take the photo together. Yes. Open your camera. We have Kun Graham and Kun Surachai. ยิ้มได้นะคะยิ้มได้ค่ะ Smile. You can smile. เดี๋ยวเสร็จจากสองท่านนะคะ After ก็ the ยิ้มต่อ first picture, ยาวๆ would เลย keep นะคะ on เพราะว่า smiling ดิฉันจะ for ข a ออนุ long ญาตเรียน time เชิญ because I would like to invite ค่ะทุก the ท่านเลยนะ panelists, คะ all the เรามา panelists ถ่ายภาพ to ร่วม join กัน in ค่ะ so we can take the คุณ photo ณัฐชัย together. Kun Nantachai, คุณนัช Kun นันท์ Wanchat, Kun Nachanan, คุณสิริวัลย์ Kun Siriwan, นะคะแล้วก็เรียนเชิญคุณพลากร and Kun แล้วก็ Palakon, คุณเฟลิกซ์ด้วยค่ะ Kun ขอ Felix อนุญาตเรียนเชิญตัวเองด้วย together. ค่ะถ่ายภาพ And เก็บ me เอาไว้ myself, ค่ะ I would like to take a group pictures เชิ of ญ all เลย of us ค่ะ together. นี่ค่ะ Okay, like ยิ้ม this. นะคะยิ้มค่ะ Big smile, big smile. เรียบร้อยนะคะ All ช็อตที่สอง set. Thank ทีม you. งาน The เรียบร้อยไหม second คะ shot. เรียบร้อยไหมคะ Okay, the team ready? Is it เรีย all บร้อย set? ค่ะ Okay, ข all อบพระ set. คุณทุก All ท่าน right, อย่างสูง great. เลยนะคะแล้วก็ Thank you ขอบพระ very คุณ much, อีกครั้งหนึ่ง everyone. สำหรับการกล่าวต้อนรับ And นะคะ thank you ของ again คุณ for แกร the ม special และ remarks การ of ปฐ Mr. กถา Graham พิเศษของ and คุณสุร also ชัยด้วย Kun ค่ะเอาละ Surachai. ค่ะเราเข้าสู่การอภิป Okay, รายกันใน then วัน we นี้ดี will กว่า get นะ to คะ the หัวข้อ panel คือ discussion การ now. จ้าง The งานเยาว topic ชนใน is ประเท about ศ the ไท youth ย employment ผล in กระทบ Thailand, ของวิกฤตโควิด impact on the 19 และการถอดบทเรียน COVID-19, เพื่อการฟื้น and ฟู the ชี lesson วิต learned คนเป็น for ศู the นย์กลาง recovery นะ with คะ a human ถ้าเกิดว่าฟั centered งแล้วท่านที่มี recovery. คำถามอยากจะถาม So เนี่ย if you พิมพ์ใส่ have ใน chat box questions, เลยนะคะ you can แล้ว type เดี๋ย in ว the เรา chat จะรวบ box รวมคำถาม and then we เก็บ can ไว้ถามรวด compile เดียว all เล the ยก่อน questions ท้าย and then เรา ask มี the เวลา question จาก at ต the อน very นี้ end ไปจ one นถึง time. 11 So โม we ง have เรา time จะ from พ now ยายาม until ปิดให้ตรง 11. เวลาเลยนะคะ So 11 we นาฬิ would กา like to ค่ะ adjourn ดิฉันขออนุญาตแนะนำนะคะ at ผู้เข้า 11 ร่วม on อภิปราย time. ในวัน And นี้ I would ทั้ like ง to 6 ท่านนะ recommend คะ all ข the อ panelists, แนะ all 6 นำ of ท่านแรก you, ก่อนเลยท่านเป็น for ร the อง very อธิบ first ดีกรม one, การจัดหางาน for กระทรวง the แรงงานขอ Deputy เสียงปรบ of มือต้อน the รับคุณ Director นันทชั General ย of ปัญ the ญาสุร Department ฤทธิ์ of ค่ะ Employment, Kun Nantachai Panya Surarit. และ
นี่นะคะท่านแรกค่ะ For the ท่านที่ first สองนะคะ panelist, ฉันขอต้อนรับท่าน second รองเลขา panelist ธิการสำนักงานสภา is พั the ฒนาการ Deputy เศรษฐกิจและสัง Secretary คมแห่งชาติคุณบัญชัด General สุวรรณกิติ of ค่ะ the ขอเสียงปรบ National มือต้อนรับ Economic ด้วย and ค่ะ Social Development Council คุณวันชัดสุวร ท่าร น ณกิ ที่ ติ สามนะคะ The ดิฉัน third ขอ person ต้อนรับค่ะสมาชิกสมาพันธ์แรงงาน for รัฐวิ the สาหกิจสัมพันธ์ member of the คุ State ณณัช Enterprise นันท์ส้ม Workers ศักดิ์ค่ะขอเสียงปรบมือ Relations ต้ คุ อน ณ รับ นัทวา ค่ะ ซุ่มศักดิ์ from CERC และท่านที่สี่นะคะ and the ดิฉัน fourth ขอต้อนรับค่ะ one เข้าสู่การเสวนาวันนี้ welcome เลขาธิ Miss การสภาองค์การ Siriwan นายจ้างแห่งประ Rom เทศไทย Chat คุณ Thong สิริวัลย์ร่มฉัตรทอง Secretary ค่ะ General ขอเสียงปรบ of มือต้อนรับด้วย Employers ค่ะ Confederation of Thailand ท่านต่อไปนะคะขอเรียน and เชิญ next ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่ the บริหารธนาคาร CEO Standard Charter ไทย and also จำ the กัดมหาช Executive น คุณ Director พลากร of หวัง the หลีค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วย Standard ค่ะ Chartered Bank of Thailand คุณพลากรหวังหลีค่ะ และท่านที่ 6 นะคะดิฉัน and ขอเรี number ยนเชิญ 6 ผู้เชี่ยวชาญด้านการ the จ้างงาน expert จาก in ILO employment คุณ from the Felix ILO คุณ Felix Weidencraft ขอเสียงปรบมือต้อน Weidencraft รับด้วยค่ะ okay welcome คุณ Felix เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลย okay นะคะขอ let's อนุญาต start เริ่มที่คุณนันท I ชัย would ก่อน like เล to ยนะ start คะ at คุณ ว่า นันทชัย ในความคิดเห็นของท่านเนี่ย that in your ท่านมองว่าอะไร opinion เป็นความท้าทายคะ what สำหรั are บ the challenges เยาวชนไทยในปัจจุบัน for the ที่ Thai กำลังจะ youth ก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงาน that are about to get into the ด้วย labor เรียน market เชิญค่ะ okay please go ahead ขอบคุณนะครับก็ Thank เรียน you คุณแกรมบัคเร่นะครับ Thank ท่าน you สุร คุ ชั ณ ย แกรม ชัยตระกูล Buckley ทองนะครับและ คุณ ผู้ สุ ร่ว ร ม ชัย สัมม ชัย นา ตระกูล ท่าน ทอง ครับ and all dear ผู้การจัดหางาน participants นั้นมีภารกิจหลั for ก the สำคัญในการบ Department ริหาร of จัดการแรง Employment งานในประเทศนะครับ we เพื่อส่งเสริม have ให้ the mission ประชา in ชน order มี to งานท arrange for ำมี the รายได้ที่เหมาะสม youngsters ตลอดจ to น have การ work รับรู้ข่าวสาร to ข้อมูล have แรงงาน decent ที่ทัน work ส to มั have ย decent และ wages ด้วยความ with ที่ the รวดเร็ว up to นะ date ครับทำให้ information เขาเห up ล่า to นั้น date จะได้ช่วยล knowledge ดปัญหาการว่าง and งา so น they และ can การขาดแคลน reduce แร the งงาน gap ด้วย of นะค the รับ shortages of โดยการให้ labor บริ and การกับประ also ชาชน the ทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับ by ทั้ง try นั to กเรียนนักศึก reach ษาเยา all ว the ชนและ target คนพิ groups การ whether นะครับ students และการแนะแนว disabilities การส่งเสริ and มการประกอบ also อาชีพก็เป็น and อีกภาร also กิจ to หนึ่งที่ promote สำคัญนะครับ the ที่ผู้การ employment จัด is หางาน another นั้น mission ให้บริการ that แก่ the นักเรียนนักศึกษาและประชาชน DOE ทั่วไปเพื่อให้ need ทราบ to ถึง provide โล all ก the ของอาชีพต่างๆ โลก people ขอ to งการ know ศึก about ษา the professionals, การ about เตรี the ยมตัว world of ก่อนเข้า education, สู่ตลา about ดแร how ง to งาน prepare นะครับตลอด themselves จนการให้บ to ริ get การ to the ท labor ดสอบความ market พร้อมทางอา and ชีพ until นะครับ the เพื่อเป็นแนวทางใน be การ ready เลือกศึก to ษาต่อหรือเลือกประกอบ to อาชีพ take ให้ up ตร the ง career กับสกิล and ของตน or เอง even to ครับ choose the ปัจ work จุบันต that ลาดแรง will งาน be ไทยนั้น suitable with their มี knowledge. ความท้าทาย So ผม right มอง now ว่ามี in สามปัจ Thailand จัยหลัก we ๆ ด้วย have กันคือ challenges. ปัจจัย These แร are กเลย three ที่ main มองข้ามไปไม่ได้ก็คือ three เรื่อง main ของ aging challenges. society นะค The รับ first one is the ปั aging จจัยที่สอง society. เป็นเรื่องของ The second digital one disruption is นะครับ about แล้วก็ digital ปัจจัย disruption. ที่ทุกคนรับทราบ And กั the นดี third ก็ one คือ that we know เอ่อ very well ไว right รัส now แพนเดมิก is ครับ the โควิด -19 virus ทำให้ pandemic เราได้เปลี่ยนวิถีชีวิต COVID-19 ไป that มา we ก have พอ to สมควร change our นะค way รับ of life การ significantly. ทำงานที่บ้านการมี So พ by ฤติกร working รม from ของผู้บริโภค home, ที่ our changing of the เปลี่ยนไป consumers' นะครับ behavior had ไม่ว่าจะเป็นผู้ changed, ซื้อและก็ผู้ขาย whether ใน both โลกออนไลน์นะครับ buyers ทำ and ให้ sellers ธุ of ร the กิจ online e-commerce world, นะครับ the digital service e-commerce, แล้วก็ digital services, food delivery นั้น and เติบ also โต the อย่าง food รวดเร็ว deliveries had ปัจ grown จัยดัง so กล่าวเป็น fast. ความท้า And ทาย all นะครั these บต่อวัย factors แรง are งาน challenges โด for ยเฉพาะแรงงาน the กลุ่มเยาว the ชนที่ work จะเป็นกำลัง for the แรง workers, งานหลักใน especially อ the นาคตนะ youngsters ครับ who are ดั going ง to นั้น be กรม in การ the จัดหา labor งานเอง force จึ in ง the มี future. มาตรการและนโย Therefore, บาย the ที่จะรับ Department มื of อนะครับ Employment have the โดยการ policy จัดทำโครงการ to จ้างงานผู้ handle ที่จบการ by ศึกษาใหม่ขึ้น preparing มานะครับ these ก็ส่งเสริมการมี prepare การ the ทำให้ project เยา for ว the ชน newly นะครับ graduates to รวม promote ถึ the งให้ jobs บริการแนะแนวอา and ชีพนะค employment รับ of the เพื่อ young, เตรียมความ including พร้ the อม career ก่อนเข้า path, สู่ตลาด and แรงงาน also นะครับ in order to นั่นก็เป็ prepare นความท้า themselves ทาย before นะครับ getting ที่ into the ทาง labor กรมการจัด market. หางานได้ These มอ are ง the ไว้แล้วก็ challenges ได้เตรียมแนวทาง that ที่จะ the ดำเนินการใน Department สิ่ง of เหล่านี้กับ Employment เยาวช had นนะครับคนไทยรวมทั้งคนพิการ prepared ด้วยครับ
for the youth in Thailand and including the disabilities as ขอบ well. พระคุณ Thank you. ค่ะThank you. เป็นมุมมองนะคะ So จาก that ด้าน is ของ from กระทร the วงแรงงานค่ะ perspective of the มาถาม Ministry of ผู้ที่ Labor. อยู่ในตลาดแรงงานกันบ้างดีกว่านะคะว่า So คิด let's แบบเดียวกันหรือ see เปล่า for ขอ us เรีย the นถาม people who คุณ are นัช really นั in น the กันบ้าง labor ดีก force ว่า คุณ ค่ะ นัช ว่า นันค่ะ แล้วเห็นด้วยไหมว่านี่คือ Do สิ่ง you ที่เยาว agree ช with นเนี่ย one กำลังเผชิญ that these are the ตอน things นี้ that ใน the การเข้าตลาดแรง youngsters งานค่ะ are เชิญค่ะ facing right now that they are about to get into the labor market? เปิดไมค์ด้วยค่ะลืมเปิดไมค์ Turn ค่ะ turn on okay your microphone.
ค่ะสวัสดีค่ะ Yes, ก่อนอื่นใน good ฐานะ morning. เยาวชนนะคะก็ Beforehand, as one of the youth that we are talking about here, เยาวชนเนาะ I would like to แล้วก็เห็น see ความ that สำคัญ yes, ของ we see Human the Center importance Development of หรือ the การ youth พัฒ and นา also the ที่มี importance of the human center, ทรัพยากรมนุษย์เป็นศูนย์ก that ลางเนาะ human นัดมองว่า resources as a center ความ of ท้าทายอะ recovery. ค่ะในต The ลาด way แร I ง look งาน at เนี่ย that the มีตั้ง challenges แต่ in the labor เกิดตั้งแต่ market เอ่อ started แร from งงานที่ from อยู่ในระบบและนอกระบบ labor โดยแรง that งานนอก are ระบบ formal and แค่เด็กจบ informal. ใหม่นะคะ Once เด็ก they จบใหม่ graduated, ปอตรีและผู้ที่มี like from the bachelor degree, พอโทสขึ้นไปด้วย and ซ้ those ำ are แต่ยังอยู่ above ใน the master สภาวะ degree, ตกงาน that they are และนอกจาก unemployed, ตลาดแรงงานพวกนี้แล้ว and ยัง they มี therefore, besides all this เข้าระ labor บบที่ market, เรียกว่า freelance so หรือ we still have what we call the ซึ่ง gig gig economy or economy freelance เป็นสิ่ง at ที่ this ไท gig ยกำลัง economy เผ or ชิญอยู่ informal เนื่องจาก labor การ market. เนื่อง This จาก is ส the ภาวะ one that เศรษฐ we are, กิจที่ because ค่อน of the ข้าง economic จะชะ situation ลอตัวและ that's ต้อง quite ใช้เวลา slowed ในการ down ปรับตัว and ค่ะ it takes นัดมอง time ว่า for adaptation. ดัง I นั้น look at อัตราการจ้าง that ในส่วน therefore ของภาครัฐ the ภาคเอกชน employment, และรัฐวิ whether สาห from กิจ the นะคะ government, from the อัตราการจ้าง enterprises, from the จะต้อง State ถูกลด Department, ล from ง the private, ดังนั้น will be เด็กที่จบ reduced. ใหม่ Therefore, the ด้วย newly จำนวน graduates, จะ because รับงาน of เข้ามาค่ะ less ที่ positions, น้อยล less ง job ด้วยสภาวะเศรษฐ available กิจทำให้ because of the หนึ่ง economic เป็น situation. ปัญหา So และ number สิ่ง one, ที่ that เป็น is ความ the ท้าทายของ problem เขา and สอง their การ challenges จัดส as อบ well. ในสภาวะ The โค second วิด one, แท the บจะเป็นไปไม่ examination ได้เล during ย the ค่ะ COVID-19 ดังนั้ is น almost เลยเกิ impossible. ดช่องว่างนี้และเป็น Therefore, กา we รว่า have ง the งาน gap ขึ้นค่ะ and that create ดั the งแล้วก็ unemployment ในส่วนของระบบเศรษฐ gap. กิจที่อาศัย So ระยะ in เวลา terms of the ในการฟื้น economics ตัวนะคะ that needs time ระ for บบ recovery. ขอยกตัวอย่างระบบรา So ช for การนะคะ example, like in the แรงงาน government ในระบบรา sector, ชการขณะนี้อะค่ะก็เป็นแผนก the ที่เป็นอั government ตรา sector จ้าง right now, ซึ่งสิท it's ธิ more และสวัสดิ of การ the มีน้อยกว่า by แรง a งาน fixed term, like ที่ได้รับ they การ don't บรรจุ have the และแต่งตั้ง welfare, they แน่น don't อน have the wages like อย่า the งไร way ก็ตาม that the civil งั้น servants ขอยกตัว enjoy อย่าง in the ที่ past. เป็นเคส For ใกล้ตัวกับ example, นัดก็คือ like เค the สของนัด case เอ for ง me, ซึ่ง like นัด for เป็น my case, การใน you ภาค can ส่วน you ข will อง see รัฐวิ that สาหกิจค่ะ for เป็ in นแรง terms งาน of ใน the ระบบ state ราชการของ enterprises, รัฐวิสาหกิจซึ่งนัดมองว่า the way I look อ่า at การทำงานเนี้ยค่ะ คือ to work ในภาคส่วนของรัฐวิสาหกิจแล้วก็ for เป็ the นภาค state ส่วนของการฝึก enterprises อบรมเนาะ is เป็น more of training the department หรือว่าศู training นย์ฝึกอบรม department อะค่ะ or the นัดได้ training เห็นว่า center. วิกฤต I had เป็นโอ seen กาส the crisis. จริ The ง crisis โค is วิด an -19 นะคะ opportunity, เข้ามา like the ทำให้ภาคส่วน COVID-19 ของการฝึกอบรม came ของ that รัฐวิสาหกิจซึ่งรัฐ allow วิสาห the กิจส่วนใหญ่ในการรับรู้ the ของคนทั่ว training ไปเนาะ for ก็ the คือ state องค์กรที่ตัวใหญ่และ enterprises อุ้ยอ้ายใน because กา we ร are เคลื่อน like ที่ a เนาะ in the ใน perspective โควิ of ด the ระลอก others, แร we ก are the เรา big พยายาม organizations, very มองเห็นแล้ว troublesome, ว่า very awkward การ to พัฒ move นาคน around. ไม่สามารถหยุดยั้ง But ได้ then the แต่ development cannot stop. เราได้ Human เริ่ม resources การ development cannot เรียน stop. การสอนออนไล But น์ we แต่ had เนื่องจากตอนนั้ initiated นในระลอ to กแรก have อะ the ค่ะ training คือ online. ด้วยความ But ที่ for มัน the ยัง first time, for the first wave, ช้าในด้าน because ระ of เบียบ this ที่ยังมีการติดขัด slow มาก in ขึ้น terms of เมื่อเกิด the โควิดในระลอกสอง little ระลอกสาม rules and เป็น regulations. ภาวะที่เรา So, เลือกไม่ได้ but เลยค่ะ when ทางรอ the ดทางเดียว second ของเรา wave คือ come, การปรับ third ตัว wave come, we had ดัง no นั้น choices. We had no รัฐ choice at วิสาห all. กิจที่นัดอ So ยู่นะคะ therefore, we need ได้ to มี do ระ the เบียบร training. องรับการ work from Therefore, the การเรียนรู้ออนไลน์ the การลงทะ State เบียน Department that I work for, they สำหรับผู้เข้า have อบ the รม work แบบ from ออนไล home น์ and they เพ have ราะ the ว่า training online เนื่องจาก because เนื่อง because จากตื่น because เต้นนิดนึง okay, quite เรา excited. คือการพัฒ Okay, นาคนนะคะ okay, เรา because เห็น of ว่า the การ human พัฒนาคน development จะนำไปสู่ความยั่งยืน can be ดังนั้นเราจะหยุด sustainable. พัฒนาคนไม่ได้ So we องค์ก cannot รของ stop เรา our จึงเห็น organization, ความสำคัญและผู้บ see ริ the หารได้ลง importance, เข้า and มา also ได้ร่วมมื the อกัน executives เป็นหนึ่งเดียว had เลยค่ะ joined in, เพราะว่าเราไม่ united มี as ทางเลือก one, นอกจาก because มั we นเป็น don't ทาง have a รอดทาง choice. เดียวของเราเลย That ค่ะ is ที่ the จะใช้ only ไอ one ที way เข้า that มา we พัฒ can นาทรัพ survive ยากร by ผู้คน using the IT และวาง to แผ do the น human นโยบา resource ยองค์กร development ของเรา
and also to ดัง lay นั้น down the การเรียน plan รู้ออนไลน์และ for ได้ the การ capacity และได้ building รับการร่วม for มือ our กัน manpower, and ปรับ we had ตัวอีกครั้ง received หันหัวเรือใหม่ให้ทันต่อส to ถานการณ์ change the direction เหมือน of ที่ our boat, ชาวดาวินได้พูดไปว่า like it is not the Kun, strongest it is not of the strongest species of the that species survives that but survives, the most adaptive but the most the adaptive most one. adaptable ดังนั้น This นัท is มองว่า Charles Darwin. ชีวิตครั้งนี้ค่ะ So we เป็นโอ think กา that ส
ในหน่วยงานของนัดนะคะ This COVID ใช่ค่ะ is an opportunity for my organizations. That's what I think. ขอบคุณค่ะขอบคุณ Thank you ค่ะ อันนี้เราฟังจากมุมม Thank อง you. ในประเทศไทยนะคะ So ทีนี้ this ก็ is อยาก from จะ the ขยายไปสัก perspective นิ of ดนึง Thailand. แล้วก็ลองดู I ซิ would like ว่า to สถาน expand การณ์ a ใน little ภาพ bit รวมเลยในเอเชีย to แป the ซิฟิกเลย overall เป็นยังไง in บ้าง Asia เราเหมือน Pacific กับประเทศ situation. อื่นๆไหมอัน So นี้ต้อง are ถาม we คุณ like the same เฟลิ as ก the ซ์ other? We need to ค่ะ ask ว่า Kun อยากให้อธิบาย Felix นิดนึงนะคะว่า to อะไรคือ explain ผล to กระ us ทบที่ what are the 19 เนี่ย impact มีต่อ of การ the จ้างงาน COVID-19 แล้วก็ตลาดแรงงาน on ของเยาวชน employment เอาใน and ภูมิภาค also นี้เล the ยค่ะ youth เอเชียแปซิฟิกเชิญ in ค่ะ Asia Pacific. Kun Felix. Thank you, and it's a pleasure to be with you. Clearly, the COVID-19 crisis is a global crisis, and we have closely analyzed the massive disruptions we've seen on the labor market and economy in Thailand and in Asia Pacific. And we need to acknowledge that even before the COVID-19 crisis, youth in Asia Pacific were already in a vulnerable labor market situation. So youth were more than 6 times more likely to be unemployed than adults in 2019 in Southeast Asia and the Pacific. And more than 8 out of 10 young workers in Asia Pacific were in informal employment, which means often with limited legal rights and social protection. And even when working, 1 in 4 young workers in the Asia Pacific region was living in conditions of extreme or moderate poverty. And we also know that inequalities and gender disparities persisted that can limit the education, training, and employment prospects of young women. Now, the ILO analysis in Asia Pacific shows the crisis disproportionately impacted youth mainly through 3 channels. And the first one is the disruptions to education and training, which have profound impacts on youth employability and employment. So these disruptions of work-based learning, they're reflected in the significant impacts we've seen on apprenticeships and on internships, and including in challenges firms reported because of infrastructure issues and limited digital literacy. And with many trainings and also education moving online, the unequal access to digital technologies or the digital divide can also widen the gaps in education and training prospects. And the second disruption I would like to highlight is through job disruptions, and that refers to reduced working hours, reduced earnings, and job losses, along with deteriorating quality of employment. In ASEAN, employment losses have been significantly greater for youth than adults in 2020, at 6.2% for youth compared with 2.8% for adults. And with many young workers moving into either unemployment or inactivity. And that is a trend we've also seen in Thailand up to the end of the first quarter of 2021. And sectoral trends also matter. When we look at the economic sectors that have been negatively affected in terms of employment in 2020, it's the manufacturing, construction, wholesale and retail trade, and accommodation and food services that are also so important for tourism. They account for the largest shares of net job losses in Asia Pacific in 2020 relative to a no pandemic scenario. And there's a severe impact on young women in Asia Pacific, since they are often overrepresented in high impact sectors, such as in accommodation and food services. And the third channel I would like to highlight are the difficulties now youth are experiencing in transitioning from school to work, and also moving between jobs in a recession. The young people now entering the labor market, they're entering a market with less vacancies, and also they're competing for jobs with more experienced workers. And finally, yesterday's World Mental Health Day is also a reminder for us that there's now increasing evidence across Asia Pacific on the mental health and well-being of youth that was negatively impacted as a result of the economic shocks, also the containment measures and the labor market challenges. Thank you. ขอบคุณค่ะคุณเฟลิกซ์ขอบคุณมาก Thank you very much, Kun Felix. ก็พูดถึง And Kun Felix had talked about the big picture that the COVID-19 has the impact on the youngster more than the adult. But we will look at as the overall picture from Kun Palakon Wangli, because the Standard Charter Bank of Thailand plays a big role for the business to handle the COVID-19. So I would like him to explain a little bit more
about the economic tendency in Thailand, and this kind of recovery would be an opportunity for the youngster to go back to the workforce or not. May I invite คุณพลากรค่ะ ลืมเปิดไมค์ค่ะคุณพลากรเปิดไมค์ Microphone ค่ะ Microphone ค่ะคุณพลากร เปิดไมค์หรือยังคะมาแล้วค่ะเชิญค่ะ โอเคค่ะ ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับ Yes, I would like to say good morning to the Vice Minister คุณสุรชัยชัยตระกูลทอง and also Graham Buckley and all dear panelists. So from the bank perspective, we know very well that COVID-19 has an impact on the economy, especially in terms of tourism, and also because of many business stop because of the health measures that they close the business. So that, of course, has an impact to the labor force. Another thing about the delay of the investment. So in terms of investment, that is a way to generate incomes and generate employment in the long run. So we looked at the opportunities like the EEC or the Eastern Shore. So that will bring us the more investment, and that will boost or drive economy in the future. And the other part is in terms of the investment of the government. So with the infrastructure, so that will create a confidence to the private sector, and it's a good signal that the government will also need to mobilize the economic growth. So you will see that at the moment, the trade war and also the trade around the world, or even that has growing, and Thai may be able to export more during the 6-7 months after the recovery. But for the economist's perspective, for our economy, we rely on the main trade partners. That's not good. So in terms of to do the trade agreement, that is important point. So in order to raise the capacity, in order to attract more investment to come in. So in terms of the investment, in terms of business, we look at that in the future, all the world trend, and also for the social of the aging societies that we are facing now, in terms of the health, and also in terms of to fulfill from the basic electronics that we already have, like electronics, locomotive, agriculture, food processing. These are the future industries that can generate the change and also generate growth for Thailand. And finally, so all in all, we are talking of employment, more investment, and then when we expand the economy, there will also increase more employment. So for the generations of the youth, they will be able to adapt, they will be more flexible, understand in terms of the new technology, and also ready to be the part of the labor force, to be the part of that for the government, for the private, and also civil society also come in to support them, to give them skills, give them career paths, give them recommendations for our new generations. Thank you. ขอบพระคุณคุณพลากรนะคะ Thank you very much คุณพลากร and next let's go to the employers. Okay คุณสิริวัล of course impact COVID-19 has impact on everybody, but what kind of support that is necessary and create an opportunities for the youth คุณสิริวัล ขออนุญาตไม่เปิดกล้องนะคะดิฉันอยู่ในระหว่างเดินทางแล้วตอนนี้ทางภาคเหนือก็ I'm in the journey right now, and in the north there are so many clouds and fog, so we have the unstable Wi-Fi. I don't want to turn on the camera right now. So I would say that COVID-19, so when we have the new form of work from home, then the important thing that I would like to emphasize, like Graham had already mentioned, is the transformation time
for the labor market. แรงงานจะเข้าสู่ระบบน้อยลง The labor market will be less in the market because of demographic change. Because we have more aging society, we have less people get into the labor market, and also the new generation. The new gen, they have their own way of life. They love freedom. They don't love rules and regulations. They don't want to punch the card in and out. So, and they are familiar with technology since they were born. So in order to be confined in the system, like the vice minister has said, they said that they are expected of 260,000, but in fact only 70,000 had been realized. So they probably had done the homework already. What are the reasons why the numbers are so low compared to the expectations? I think they have choices. They grew up with the technology. They have choice. They would like to do the platform. They would like to do online. And one more thing about the Gen Y, they talk a lot if they want to do the soul searching. So in order to get to the old system, to look for the welfare, big company, and to work for life, we will not find it in this group of people anymore. So, and then the form of employment, the future of works of the ILO had changed. The COVID had made all these things that accelerate all this work from home, and also, and if you want to talk about the youngsters, the youth, they have less patience. They have less, you probably know that they want to work with that technology. They don't want to be stressed out. They use technology as the main thing, and the lifetime employment, like the vice minister had mentioned, there will be no longer lifelong employment. So right now, even when they apply for a job, they go to the job website, they do the interview online. That's the way of work. So the learning, so they are familiar with Zoom conference, Zoom meeting. And one thing that we need to think about is about the crisis that happened. The business need to survive. So in order to do the business plan, to do the strategy, also look at the smart. We probably don't do what to do the very big and cumbersome awkward structure. If how the private can support, I think we need to send the information to the government. In what form of the support do you think? Like the project that the government already had to help like a 260,000 people, that is a good job. But one thing that I want to say is about we need to solve the problems according to the problems that we have. So the skill, reskill, upskill, new skill, we can train. They are ready to learn. We can train them. That means they have capacity to learn, but the mindset, how ready they are. If they want to get into the place that they have to punch the card in and out, and with the rules and regulations, and so how long they can tolerate that one. So for us, in order to teach them from the very first chapter, it takes time from the 101. So, and then after we finish the training, they don't want to do this anymore. They want to change the job. So that means the retaining rate is very low after they got trained. So these are one of the important things. And I would like to say that experiences during the learning, whether the activities at work, at the school, to be the activists, that we can show what kind of attitudes that they have. Are they the team workers? Are they good communicators? Or sometimes they fit with some type of business. So this thing, we need the business can tell what kind of qualities, what kind of qualifications you need your employees to be. And then for us, we want to say the most important is the mindset of the youth to get into the system. Whether the future of work, whether the change in technology, we still need the people to think. We need the people who can make decision makers, who can do
they solve the problems that right immediately in front of them. So we need to send the things that we, what kind of qualifications that we need, what kind of training that we need, what so even the survival skills, when something happened that's urgent or something happened, how can they send? We can send out, we can send only send the data so that thing that we can do. ขอบพระคุณค่ะขอบคุณคุณ Thank you very much ค่ะคุณศิริวัลย์ค่ะ Then therefore let's go back to คุณนันทชัย one more time in terms of the business and also the employers that they will send the information, but in order to respond from the government, and I think you had initiated the project as well in order to increase the youth employment, like the จ้างงานเด็กจบใหม่ employment of newly graduates. I would like you to talk about these lessons that we had learned of this one. ขอบคุณครับก็ Thank you ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง This is the one that the ministry คุณสุชาติชมกลิ่น of the Ministry of Labor แล้วก็พยายามที่ had จะ seen ขออนุญาต and ใช้คำว่า try. I would try to use the word ยกระดับ try ของ to การจ้าง escalate อันนี้เป็น the employment เป็น as แฟกต์ที่อยาก well. จะให้เห็นว่า This is the track ปัญหาอุปสรรค that we ที่ want to ผมจะ see นำเรียนท่านต่อไป that เนี่ย what we are talking about the challenges that at the upstream we try to raise the income, raise the level, but then because of, with the lingering COVID-19 is still going on. So right now the Department of Employment had tried to promote the newly graduates to get jobs that we call the co-payments, both in government sector and private sector, to help the newly graduates to get employed and with a good quality of life like I had mentioned before, and also to mobilize the economics in general and also to generate an income and to by having the job. So those who need these new graduates, we have the bachelor degrees and also the PWS or the vocational school, and that we call the and also the high school. So these projects starting from the 1st October last year up until the 31st of December this year. So in the project, we set up the criteria that they need to be in the social security system. That is one of the factors that the business, some business sectors, they are not in the social security network. So whatever the reasons they have, but the government will support 50% of the salary according to the degrees or the diploma. The maximum will be 7,500 per month. So that is half of the bachelor degrees salary, and then the other 7,500 will come from the employer. So I will tell you a little bit more about during the COVID-19. So this project is a part that we can accomplish, try to support the youth for employment and to give them more opportunities and to be part of the labor force. Now the problems about the conditions that we had mentioned, that I had mentioned, that in order to be in the social security scheme, and because when they graduated and they paid the salary once a month, that may not coincide with the enterprises. They probably pay twice a month, and also we pay according to the qualifications. Like for the bachelor degree is 15,000. So for the co-payment, the government will pay 7,500. The other half will come from the employer. So the length of time. So many of them decided not to join in because it's during the COVID-19, including they cannot have the agreement on the contract of the employment. And the second problems that we have
is a COVID-19 again, and the third one is about ในระบบการจ้างงานที่มีการชะลอ in การ the จ้างงาน employment ไป that have the slowdown for the new employment because of the COVID-19 as well, and the demand for and supply do not match. So therefore, the production lines of labor force that are needed for the production line in the work plants, in the assembly line, in the chain, in the production chain, but the employees, but the youngster would like to work in the office, to work the field. So that is, they don't, demand and supplies don't match. So like I said, the target groups, there are 4 groups of them. And when we talk about the support for the bachelor degree, I said before that 7,500, and then for the vocational is not more than 5,500, and the other one, vocational school, is not more than 4,000 something, and for the higher education or for the secondary is 4,000, not more than 4,500. And like I told you before, that all these problems, we try to solve the problems. We had a meeting and discussed how can we make this project move on according to the target. So number one about the qualifications. So when we look at originally that they need to be Thai citizens and never be in the social security before, so they are newly graduated. Those who are just graduated, they had never been in the social security scheme before. So we also exempt only the part-time workers before. So therefore, the new qualifications, we stipulate only Thai citizens alone, no qualifications of to be or not to be in the social security scheme before, and then graduates. Now for the graduations, we said that 25 years old or if more than 25 years old, they need to graduate in the academic year of 2562 or graduated in 2563. So we said, so we amend to 25 years old, so they need to graduate it in the year of the 2562. So in terms of the payment according to the diplomas or the certificate, so we amend that. We amended so according to the agreement of the employers and employees, that at least it will not be less than the minimum wage of each province. So you will see that those who graduated with a bachelor degree, you may not receive the 15,000. If you work in the production line, you may receive less than that, but the government still pay for the 7,500, even though you graduated and you work in the production lines, you don't get 15,000, but it has to be not less than the minimum wage of that particular provinces. So the other things that we pay once a month, so we amended that one in order to support like 3 times a month, to harmonize with the payment round of the enterprises and of the employers. So we had improved all these rules and qualifications needed. So from the 12th month to the 31st of the December of this year, so we will go up. So instead of ending in October this year, it go into prolong for another 3 months to December of this year. And then with all these things, we had changed and amend in order to make it easier for people to join in the program. So when we talk about the youth, Thai youth, and just a moment ago, Kun Graham had talked about the Asia Pacific and Kun Felix. So when you live in this society, you see that we have the 3
nationalities of our neighboring countries that come in. If you go to the restaurant, you go to buy things in the small shops, you will see youth from our neighboring countries to work in Thailand. You will see more and more of that. Thank you. Thank you, Thank you, Kun Nantachai. And these are the things that the Ministry of Labor is trying to support and to help the youth. Now, let's look at the big picture from Kun Wanchat. In terms of the policy, what are the lessons that we had learned from this COVID-19 and the youth employment? We need to emphasize about decent work as well. And this is another challenge that we have. So how can we work with the government? And how can we create an opportunities for the youth? And also the disabilities youth as well. Okay, Kun Wanchat. So I would like to share the slide. So the impact COVID-19 from the employment and for the youth, I would say everyone of us know very well about this. When we have the COVID, we have about the change in terms of the skill needed. So when we have the formal or informal or vulnerable groups, we have more. So but the thing that we are talking today, we are not going to talk about the impact of the COVID. But I wanted to invite you to look in the future, to walk in the future. Next slide. So today, if you look at Thailand, so we have the youth. Okay, the first one is the national strategies. So I would like to invite of you that actions, a talk or planning will not bring anything if we don't have action. I would say that ILO, Ministry of Labor, all related agencies, and enterprises, private sector, work together, join hands in hands. We don't talk about the time, but try look for solutions, the thing that can make this economic growth. So the problem that we have now, whether all many groups that have the problem for the youth, how can we make that they don't have the issues? I would like to invite all of us to look for action. So right now, we are in the transformation. So we use the Thailand transformation like we need to transform to the sustainable, to the future. So this is about evolve like the way we walked before. When the COVID, we still dead like the way we dead now. So when we want to transform, we need is about all the sectors, all the engagement that we need to join in together. We heard from the private sector already. Sometimes the production, even the universities, sometimes don't respond to the demand. So we need to amend, we need to adjust, we need to adapt, because abnormal by working together is the important thing that we need to cooperate for the future. So let's look at the future. The future, next one. We have the 5 targets about the production structure that what we have, about the human development, about the opportunities and governance, and about the eco-friendly, and also so all the questions here, if with these 5 targets group, are they involved in this one? All the 5 targets we need use as a core. They must be the one to participate in all these 5 targets that we have to move Thailand ahead. So today, if we say we do the same thing, we do the same. If we do the same, and we may not be able to bring the youth in order to empower it. So let's go to the next one. So this is the 13 things that we are about to do in the next 5 years for the 13 chapters, 13 plan of development. So let's see. So the youth are involved in this one. I would say that employment for the youth, employment involve everything. We need them in everything. We need smart farmer. That's very needed. So how can we bring the new generations, the signs of the new people to support the things that we already have?
We need the processing, agricultural processing. The new generation, they don't want to do, but they bring the smart farmers in. They bring in the smart tourism in. And then this one, we are not selling small things or in terms of quantity. No, we need the generations to do the smart tourism, to do the we see the electricity EV, and then we want to be the biggest one in the EV in Thailand. We want to do everything for the Asians, for the electronic producers of the region. So all of these are important. I believe that the youth, they have power. If they can bring all the powers and to the SME, to the community enterprises, and then we continue, we fulfill. I have seen many youth who work in this one, and they can do the SE. They can be the middleman. That's not exactly like middleman. Is a middleman that is like a heritage that bring the good things for the regions and bring in the profit in order to develop their hometown. So the youth look in the modern knowledge to support, but don't dominate them. How can they let them? Don't say that we know everything, but you coordinate the Thai and also the things that for us we have experience, we have skills. If two can match, it's going to be the win-win. So this is important, and the thing that we can make the people to be the legacy. So for the youth employment, how can we make the youth employment to be the power? Before the circular economy, we're talking about the green economy. We're talking about the question that I would like to ask for the next one. Okay, the question is that where is the youth employment on this one? In every single of all these points of the 13, but let me emphasize in one of them. For this one, we have the manpower. We probably cannot. I highlight two things in the red box. If we want to have youth employment that are proper with the economic growth, it's not the youth that need to adapt, but how? For the higher education in Thailand, need to adapt, need to adopt in order to link to the real world. How can we link to the Ministry of Labor, to the Ministry of Higher Education? The supply and demand, they need to jive, they need to see each other, they need to match. So we talk about future work, we talk a lot, but the question that we always ask is how to, where are the solutions? What are the future works? So when we say that engagement, but how to, we need the how to. The ILO has instruments, have many things have. So give to Thailand. Let do the pilot program with us, do with us, train us. And then we are talking about the need for all these target groups, about the labor, capital, or even the government, all in all. These are reskill, upskill thing. I think that they know this one very well. Youth know very well. But so everybody knows that those who get out from the university, sometimes they don't know. So the reskill, upskill is the heart and soul of bringing them to the workplace. So next page, please. I would like to leave this one for you. We already have plan. We have at a national plan that we need to recovery, we need how to, we need action. So all the things that I talked today, I would like you to do, bring all the action, make the how to, bring all of this one to the real work, to the real reality. Then for us that we are for the strategic, we don't want the old things. The old things cannot bring us any furthermore. So we need the new things, we need the change. And for today, the things I would like to talk today is we need all of you to see that these are the important things that we need to do. And finally, next page, this is the really finest. I would like to leave this on you. All in all that I had talked about today, when we talk about the plan, the Ministry of Labor, we are talking about that. We have this one, we have that. But the important thing is
especially all the panelists here and also the participants here. We need to walk together with the same pace. We need to walk together with the same target. If we can walk together with the same target, the Thai strategies, we will have prosper, we will be sustained, and we will be developed countries. And this is even important. We can link the SDG, the Sustainable Development, to reality. So the thing that Thailand, whether it is about all the plans that we have, this is the one that can bring us to the target. So let's work together, walk together, and join hands. Walk together. Thank you very much. ขอบพระคุณนะคะอย่างสูงเลยค่ะ Thank you very much. ได้ฟังนะภาพรวม So we had listened. We had, ขออนุญาตกลับมาถาม and then I would like to come back to ask Kunachanan from what we have heard. So do you think that how the government can support the youth in order to overcome the challenges from the COVID and also to get the youth into the labor market? Yes, from me, from talking to Kun Siriwan as a representative of the employers and Kun Nantachai as the and Kun Wanchatka from the Secretary, Deputy Secretary of the NSCC, and also from Kun Plakon. And I feel that, okay, this is a personal feeling that it's like everyone send up navigate the boat in the same directions. It's like the gear that still do not click together. We need to click among these gears, among these things. So the thing that the youth, the new gens will face about the training, about the learning, and especially during the COVID-19. And the second one, the slowdown of economics, that's a risk for training. And the number of positions, number of employments, and less reduced, and that have the problems for the new generations. And number 4, the technology, automation, AI, or the robotic will come to replace workers if the new workers don't adapt themselves and don't realize all these things. Of course, robotic will replace them in the future in the industry. And next, I would like to talk about the gig economy. The gig economy that come from because of the technological transformation. So this one is about happen in the Gen Y, like Kun Siriwan had just mentioned. For the Gen Ys, they need to work that more of the freedom, like in the past 5 years. Therefore, I looked at the thing that I would like the government to support, because as one of the voice, to be the voice of the youth, for me, I see that the government have the online learning, that's quite a big coverage to a certain level, and those many learning online, many online learnings. So therefore, the things that I would like to see is a training and activities within the university compound that already have, that the institution already have, but maybe lacked off or slowed down during this period of COVID. So the institution need to solve the problems that the training is important. So therefore, the training during the COVID, if we cannot do it, this skill is the thing that we cannot live without. So the institution, education institution, need to study how can we provide the skills to the students that still remain when they cannot go by themselves to reskill or to retrain. So this is a problem. This is a question that we said, because the training is the part of training they need to learn before they get into the real world of workplace. So the gap from no training, and so the gap is this big. But if they have the trainings, the gap may be reduced, of course.
So the training is a thing that you think is a small thing, but it's a basic important thing, and it ใน should ประเด็น have. ต่อมานะคะคือการ And the ส่ง next เสริม issue และการสร้าง is ประสบ about การ the ณ์ promotion ให้ and เยาวช also น the ผ่านช่องทาง experiences ออน for ไล the น์ youth เพิ่มขึ้น through the online โด learning ย by ในที่นี้หมายถึงมิติที่หลากหลาย more in terms ด้วยความ of ที่เยาวชนแต่ละคนมีบุคลิกและ diversity เสรีภาพ in ใน terms การ of dimensions เสรี because ภาพและ they have กำลัง freedom ในการเข้าถึงแหล่ง and ข้อมูลที่ also มากมายทั้ง the ไทย capacity และเทศ ability to get ด้วยระบบ access อินเทอร์เน็ต to และ IT ที่มีใน with ส the ภาวะ IT โลกาภิวัตน์เนี้ย and ค่ะ the internet ดังนั้น that we allow them to. ที่อยากให้ Therefore, เพิ่ม with ก็คือ the ให้เยาว diversity ชนได้พัฒ dimension, นาตัวเอง so ใน they โอ can กาส develop ที่ themselves โควิดเนี้ยค่ะ during the เนื่องจาก COVID-19 เป็นระยะเวลาที่พักและ because ทบทวนตัว it's เอ during ง the time that I would เยาว call ช the น rest ที่ยังว่าง period งาน for the และเยาวชนที่ youngster, work for from the home youth ค่ะเขา that มีเว work ลา from มากขึ้น home and ดัง still นั้น unemployed. เว They ลา have นี้ more ควรถู time. กใช้อย่าง So เป็นประโย this ชน์มากที่ time, สุดค่ะ this available คว time รมี should แหล่ง be เรียน used รู้ to ด้านการทำงาน maximize เป็น them. ทีม They will การ learn เรียน how ทัก to ษะ use การ as สั a มภาษณ์งาน teamwork, เป็นต้ prepare นค่ะ themselves for job interviews. นอกจากนี้อยากฝากเรื่อง And ของ besides ประกัน that, สังคมค่ะ I would like to ที่ say เดิม about the social รัฐ security มี scheme อยู่แล้วค่ะ that ประกันสังคม that the แต่ government โดยพื้น already ฐาน have. อยากให้ But เสริมในเรื่องของ basically, การประชาสัมพัน I ธ์ would like และการสร้างความตระหนั to กให้แก่เยาวชน to ค่ะ bring more เพ the ราะยัง public มีเยาวชน relations อีก to หลาก the หลายท่าน youngster นะคะ because there are ที่ still ไม่ทรา many บเรื่องสวัสดิการใน youth ด้านนี้อะ who ค่ะ don't know ใช่ about the ค่ะ แล้ว welfare ก็ of the social นัดอยากฝากเรื่อง security การ scheme สร้างความตระหนัก and also เรื่องสุขภา to พอะค่ะเป็นสิ่ง raise the ที่ awareness หลีกเลี่ย in งไม่ terms ได้ of และ health. เลือกไม่ได้เนาะ This โด is ย something that we cannot โดยเฉ pick พาะ and ในส choose, ภาวะโควิดนะคะ especially under this ถ้าเยาวชน COVID-19 is a สา must. มารถวางแผน If ป the ระกันสังคม youth เนี่ยค่ะมันเกี่ยว can ทั้ง plan ด้านสุ themselves ขภาพและ that ด้านการ in เงินนะคะ terms of อยาก the ฝากการประชาสัม finance, พันธ์และ in สร้าง terms ความ of ตระหนัก health, ในการวางแผน so I ตัว would เอ like ง them ผ่าน to ประกันสัง realize, คม so ได้ let เยาว them ช do นจะ their ได้ own ไม่รู้สึ planning. ก So หรือ the youth มีความระหมัด will ใจ not ที่จะเป็นภาระ they ของ will พ่อแม่ต่อไป they นะ will คะ feel they will not feel that they ก็ are the เด็กที่อยาก burdens ฝาก of their ไว้ parents. ได้เลย So ค่ะ these are ข the อบคุณ points มากๆเลย that นะ I would คะ like to อ่ะ leave ถ้าเกิดว่าฟังมาถึง from ตรงนี้ you. นะคะท่านผู้มีเกียรติท่าน Okay, ไหนมี thank you คำถาม very เนี่ย much. ก็เชิญพิมพ์ If เข้า you ไปใน have แชทบ็อก questions, ซ์ได้ you เลยนะ can คะเดี๋ยวเรา type จะ it มา in the chat ถา box, ม and then we แพน can ลิสต์ที่มา ask ร่วม the ในการประเด็นใน panelists ตอนสุด who ท้ายนะคะ participated แล้วก็ with us ต่อไปดิฉัน today จะ at the เชิญ very คุณเฟ end. ลิกซ์พูด And ท่านพูด next, เป็น I ภาษาอังก would ฤษ like ใครอยากจะ to ฟังแปลกับ invite คน Kun ไทยก็ Felix. ลงไปกดด้าน If ล่าง you หน้าที่ want เป็น to รูปๆ listen นะคะบน in มือ Thai, ท่าน so click interpretation on นี้ the เลือกนะคะ globe อยากฟังภาษา icon ไทยหรือว่า and ภา you ษาอั can งกฤษค่ะ choose ดิฉัน Thai ถามคุณเฟลิกซ์อยู่บ้างนะคะ interpretation. เราฟั I ง would แล้ว like to ว่าเมือง ask ไทย Kun เนี่ยมี Felix. มาตรการอะไร So ยัง we ไง had จาก heard ภาครัฐแล้ว already ก็ภาค about เอ the กชน Thai ด้วยก็เลยอยา government, ก the ให้ Thai คุณเฟลิก private ซ์เล่าให้ sector. ฟังหน่อยว่า I would like ใน to ประเท Kun ศ Felix อ to ื่ talk นๆเนี่ย about เขา the เอา other เขามีน countries. โยบายหรือว่าแนวทางที่ Do จะ they have แก้ไข policy รับมือ or do ส have ถาน the การณ์โค ways วิด to 19 handle จะ the ได้ลดผลกระ COVID-19 ทบนะคะต่อ in การ order จ้า to งงานเยาว reduce ช or นยังไงบ้าง mitigate คะเรียน the เชิญ youth ค่ะ employment problems? Please go ahead, Kun Felix. Thank you. And Thailand and other countries in Asia Pacific have, of course, adopted and implemented a wide array of youth-relevant policy measures in the crisis response. And we have heard from the Ministry of Labor and from NESDC the strategic ambition to link the crisis response also to the future of work. Overall, our analysis of the existing youth-relevant policies in Asia Pacific shows that these response packages they tend to involve fiscal stimulus and business subsidies, income support, technical vocational training, and also active labor market policies for youth. But what really determines these types of policy responses, and there are various context and institutional factors that appear to drive the policy responses on youth employment, from the ability of countries to control the pandemic, the level and duration of the containment measures, the current vaccination rates, but also the economic structure and ability to mitigate the shocks, but also to the existing labor market institutions, and importantly, the overall fiscal stimulus capacity of the country, and also what is the pre-existing youth employment support system. And in the Asia Pacific region, several countries have managed to provide comprehensive support through broader fiscal stimulus packages, but paired with youth targeted initiatives. And the example of the Republic of Korea shows how immediate youth employment challenges can be tackled while investing also in a better future of work. So the Korean New Deal in 2020 supports the country's future-oriented recovery, which includes substantive investments in
digital and green recovery, and social protection and capabilities, so on skills for youth. So the government substantially increased the budget of pre-existing youth employment policies, but also implemented new youth-targeted policies on employment services, on income support, on subsidized employment, and also on job training. And this new deal also aims to create jobs and build skills in new digital technologies, such as artificial intelligence and big data, on application technologies such as fintech and smart manufacturing. What is important, I think, is also learning from the crisis. And here the government of the Republic of Korea also emphasized the need to learn from policy implementation. Already in September 2020, so a youth policy adjustment committee started monitoring and evaluating youth relevant policies. And on the mental health side, as I mentioned before, a mind health voucher program was initiated to help young people to receive counseling in the Republic of Korea. And in Malaysia, occupational safety and health measures, but also a mental health platform for young people were introduced. One more example on my side is the example of Australia, which shows us how the government built on existing youth policies and implemented also new youth-targeted measures on employment services, skills training, income support, wage subsidies, and mental health support. For instance, in Australia, the COVID-19 response measure on the Job Trainer Fund provides demand-driven training in care work and IT jobs for young people. Other programs were expanded from 12 to 18 months to provide more intensive pre-employment support. So similar to Thailand, several countries have also prioritized financial support to sectors that are critical for youth employment. If you look at in Indonesia, Indonesia has provided a financial support package to primary tourist locations. Cambodia offered tax reductions to keep enterprises in the garment sector operating, and including the young workers engaged in those. And all these examples, they are to emphasize that a comprehensive approach to youth employment is important because it addresses the multiple constraints that youth are facing at the moment and how we can support to help reconnect them to the labor market beyond skills, but also how to see what kind of employment services can be provided. Thank you. Thank you ขอบคุณค่ะคุณเฟลิกซ์ Thank you ต่อ ค่ะ ไป คุณ ที่ Felix พลากรหน่อยนะคะ So next we move to คุณพลากร ของ Standard Charter We talk about the Standard Charter that had initiated throughout the whole world is a future makers. This is the one that we emphasize to the youth. I would like you to tell us more about the project and you initiated in Thailand and how about the response up to now, the feedback. If the company would like to join in, what do you have to do? Kun Palakon, please. Thank you very much. So I would say this is the inspiration in order to listen to all of the ideas, to exchange the ideas and also the experiences from us, because of the human resources is a very important utmost in order for the economic growth, especially for the youth, that they are the main core of the nations in the future. So for us, we also do the Standard Charter Foundations for the project Future Makers. The whole thing is about, if I heard right, is about 65 million. We started from 2019. This is a 5-year project. The first year, we spent about 57 millions already. So this project cover, like in Thailand for the year 2019, we had a pilot program with the Kingdom of Asia by setting up a target for the female youth, especially for the young, and also with less advantages, or single mother, and also the vocational schools, 120 students, very good feedback. 80% of the participants, they have more confidence in looking job. They think they can find employment, they secure the job,
and with a good เราคิดว่าไอ้เรื่องส่วนนี้ income. So these are the things. This is a small thing for the society, but for the private things, we think this is important. For the private pilot project, we also join with the ILO. Young Futuremakers นะครับ In เราเรียกว่าเยาวชน we call the Young Futuremakers since the February of this year. เช่นกันนะครับลองมอง Also, we look at the female youth, girls, and also the with disabilities. The main thing is a skill training that is in need, in demand in the market about the skills in the work recommendations, guidelines for the career. And the other one is to look for the channels and look for the positions for them to work. Like in August, for example, the ILO had done the online job fair with the Rayong's Department of Employment. And we look at our project. We set up the target at least 500 people. It's a small project though, but it's a very good initiation. So within the organizations in Thailand, they already have, and this is the thing. So, and the important thing is for us to coordinate with the government, the private sector, the public sector, to understand about the needs, the needs of labor, and at the same time, the skills that is needed are in demand in the market, and we can try to bridge or coordinate these supplies and demands together. So let's leave it right here for a moment. Thank you very much, Ka. This is a very interesting project for the future makers from the Standard Charter Foundation. And let's come back to Kun Natachai. Then for the state, for the public sector, let's see the overall picture that what are the projects or what are the initiations to promote the skill of the youth. And if those who are interested, who would like to use all these services, how can they get in touch with you, or how can they get contact? Thank you very much. You just talked about the public sector and also the ministry. I would like to talk about the state or the public sector, about the things that we provided for the youth, whether in terms of upskill, reskill, knowledge. The way I look at that, the government had done, every ministry that, let's see, suppose we look at the higher education ministry, they also provide information through the website and through the brochure. And I used to be the moderator to the Chulalongkorn University to do, they call the Chula book. So with the leading university in Thailand, they do this one, almost all of them, to contact with the business, to register, to they even get a certificate as well when they finish the training. So for the Ministry of Labor, like many of you had talked about the list, the name of the project may not be quite impressive, but the one that we are doing is about the in order to generate more the youth employment. And this is the policy of General Prayut Chan-o-cha according to the national strategies number 2 about capacity building for the human resources for a lifelong learning. For the third strategy, and also the knowledge about the working world, about the career skills that harmonize with the demand for the country. So these are the things, and also for the employment for the special groups, for the students, in order to learn the real world to use so they can use their free time to benefit
to get away from all these dark activities that they may engage in, and all these things with the program in order to generate the youth employment. We try to compile all the positions that are available, and also for the students, the college students, they can apply for it through the 4 channels, through the workplace that they can want to join in, and the second one is about the Thai, they call the Smart Job Center, like Employment Center, that in Bangkok we have the 10 sections in Bangkok, and also the provincial labor market. And the third one is Thai Mi Ngan Tham, Thai has job.doe.co.th, and the hotline is the 4th channel. And the intention is order to promote at least 12,000 students to find jobs. Right now, we have more than 10,800 of them already. So the other one is 3 more and 3 they have money, have qualifications, and have knowledge. So all these things, in order to create the qualifications of the youth that match with the demand in the market. So we also set up the curriculum that will provide them to provide the knowledge for those who finish the secondary school to have an opportunity, and by having and by letting the employers to encourage them to learn at the same time as they are working at the workplace. And the other one is to promote the youth in Thailand. This project is also the cooperations of the skill development and also the Department of Employment. That this the skill development is the main mission for the skill development, and also the ILO as well. During the COVID-19, it's going to be an employment during the COVID-19 that has the negative impact for the employment and has the direct impact for the youth employment. And the main objective of this project is to promote into the job market of the youth, especially with disabilities, and also to find jobs we have the training. We have the 4 regions: Nakhon Ratchasima province, Bangkok, Sri Ayutthaya province, and Rayong province. These are 4 pilot provinces that the Ministry of Labor and DOE will proceed on in terms of. Thank you very much. So I would like to go back to Kusiriwan from the private sector. Kusiriwan, you are still with us, I hope. So I would like to ask the private sector that, yes, because of the COVID-19, you are also impacted. So for the private sector, in what way that you can support as a human center recovery and to bring the youth to the employment or to get access to the labor market easily? Just a moment, I had already talking about the private sector demand, but after I heard from the NESDC and many of you talk, I know that we are talking about youth. We need to ask them, what do they need? What kind of jobs that they want? So if the business wants, do we need youth? Yes, of course we need them, because we have less labor that get into the labor market, especially the production sector. So right now, the Gen X or Gen in the production sector, they are all the requests, and they leave the system, and we have less people who join in, because this kind of work is not the kind of work that the youth would like to see themselves in. So when I'm traveling from Chiang Mai down here, so we have the coffee shop for those university students, college students who invested together and opened the coffee shop and to do the service in order to make living. If they want, if we can combine the things that they love to do, combined with the local wisdom, so
because they not choose to work in the same place for the job security like the way we used to, and we need to find them. We need to find out. And one thing that I know, they love to switch job, hopping from one place to another in order to generate more income. So in order to develop one person in the system, in order to train them to have the skill that fits to the workplace, it takes time, it takes money. So Khun Nat had talked about, so if the employer, when we interview someone, we want to see what kind of skill they have, communication skills, team workers, do they have the team, they work at a team. So if they are activities, they work in the club, they work in the things that match with the workplace, then that would be great. So that will be good for both sides. But for the market driven, that the employer, I have been in this space for more than 20 years. I talked to NESEC, I talked to the higher vocational school, many years, but the success rate is very low because the way of living of the new gen, they had changed. How can we make them, and how can we make those youth bring them in like an instant, that they can fit into the workplace and they can work instantly? I would say there is one of the deputy of the ECOT who moved for $1 million worth of machines to set up in the technical school in Mahasarakham province. It's a technical school because they said every time they have the new graduates, when they graduate, it's like they have to teach them from the 101 again. So this is like, so this thing had changed. At that time, the teacher said that don't even say about the students. The teachers, they don't know how to work with all these machines. So all this one, if you have the special tax scheme, so you don't want to train, so you don't have to leave the burden of training to the workplace. So what kind of scheme, what kind of encouragement that you can bring the students that are ready to work with, not a burden to the employers? For the production sector, because we have less and less workers, those people who are in the production sector, they're getting old every day. We have less and less people coming. Technology or analysis or about things. And this new gen, they can fit with these technologies. But would they want to work into the system? In the system, because you said you like to work in the office, they don't want to work in the assembly line. They don't want in the plant because it's a repetition. They were not forged to do that kind of work. You will see that we call them the attention deficit. Because of what? Because the technology taught them to be like that. Taught them to do something quick, fast, and not no patience. You cannot. So how can we make the production line to have workers? We cannot live on the service sector alone. And then from the future, do we need all the production from imports, all of them? Do we need to do that? And then how? How can we attract the part of the youth to come in? And then those who would like to work in the service sector, those who would like to do the organic food or coffee shop, how can we create the entrepreneurs? How can we create that have the value added in the way that they like it? And like employers, like I told you, for the reskill, upskill, we already have, but the mindset. การทำงานโรงงานคุณต้องมีใจรักคุณต้องมีวินัยคุณต้องกระตือรือร้นคุณต้องพร้อมที่จะ That for the mindset that we change, they need to be enthusiastic. They need to be loving. We don't have to wait for the crisis to accelerate all these things. They need to adapt and they need to be responsible for themselves. When they work in the factory, it's different from being a college student. College students, they are responsible for themselves. But in the workplace, like or not like, when you are assigned to work, they need to work. Because how can we create, how can we build up the new gen that are responsible with the team, responsible with the whole thing? So we need to how
แล้วก็ they เลือก can ในสิ่ง listen ที่ to เขา us ชอบถ้าคน and เป็น choose ศูนย์ for ก the ลาง thing that น้อง they เยาวชน need. รุ่นใหม่อยาก If we ทำอะไร think ก็ that ต้อง for ได้ the ทำ human center, if ใช่ they ไหมคะ want อ to ยาก do จะท something, ำเลื they อก need ตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็น if they decent choose work อย่า that งหนึ่ง one, แล้ว it's ถ้า a kind of decent work อย่า decent งนั้ work น for เนี่ย them as เสา well, ห if ลักข that's อง what they decent work like. ก็คือ And the social main protection pillar, ของคนเหล่า the นั้น main อยู่ตรงไหน pillar การที่ is ทำงาน if บน they แพลต are ฟอร์ม the การที่ decent ไม่ work มี to นา be ย the จ้างอันนี้ freelance ก็เป็น and งาน what ของ are the ก social ระทรวงแรงงาน protection และ for there. ILO แต่งาน So ของ that ภาค one, ผ we ลิต have ก็ the คืออยากจะ Ministry of เอ็กซ์เพร Labor สให้ and เข้าภาค ILO. เข้าภาคตรงนี้ We แทน want ที่ to see เสา the นี่ new จะหมดอา generation ยุใช้งา to นนะพูดตรง replace นี้ไปก็ได้ to replace แล้ว the ก็ old สร้างโรงงาน timers. ในโรงเรียน And เพื่อ then ที่ we ไม่ want to เสียเว set ลา up ภา the คการผลิต factories ที่จะต้อ in ง the มานั่งสอน college, ใหม่ in the สอนไป university. สอนมาเดี๋ So ยวนี้ there หา will แล้ว be there ก็ will คง be ฝา no กไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ burden เดี๋ยวเรา for มา the ถามท่านอาจารย์ employers. ขอบคุณค่ะ So after they had been trained, they ข would อบพระคุณ hop อย่างสูง onto เลย another ค่ะ jobs. คุณศิริวัล So นะคะ thank you ที very นี้ much, เมื่อ คุณ สัก ศิ ค ริ รู่เนี่ วั ย ล บอกว่าเด็กรุ่นใหม่สนใจ Just อะ a ไร moment นะคะ ago, you เข้าใจ said ว่าอย่าง what หนึ่งเลย kind ที่เด็กรุ่น of ใหม่ the เนี่ยเขาสน interest ใจ that มาก the ก็ new คือเรื่ gens องข they องภา are วะโลก interested ร้อน in. เรื่องของสิ่ง If แว the ดล้อ thing ม is คือ about มาทีนี้เนี่ยให้ environment, ความสำคัญกับ about เรื่อง the นี้มากเลย global อยากถามคุณ warming. พลากรนิดนึง So ค่ะ I would ว่า like to ask คุณ เรื่องของ Palakon a Standard little bit Chartered เอง more เนี่ยให้ความ that สำ the คัญ Standard แล้วก็ Charter สนับสนุน also นะคะบริษัทต่าง emphasize ๆด้วยเรื่อง and ของการลง support ทุน many อย่าง many ยั่งยืน companies about อยา the กให้ sustainable ช่วย investment. เล่าถึง I would like you โค to รงการ tell หรือ us ว่าแนวคิด more นี้ใน about ประ the เทศไทย project นะ or คะ these ว่า things in เอาล่ะสิ่ง Thailand แวดล้อมก็ต้อง about ไปได้ okay ในขณะเดียวกัน environment ก็สามารถ need สร้าง to งานได้ be ด้วย ไป okay ด้วย but กัน at ได้ the ด้วย same เรียน time เชิญ we ค่ะ need employment in the green environment as well. เรื่องของความยั่งยืนเนี่ยนะครับ About หรือ the sustainable เนี่ย or the สำหรับเราเนี่ยถือว่าเป็น sustainability หนึ่งในเสาหลักนะครับเป็นจุดยืนนะค for รับ us ในการ this is ทำธุร the กิจ main เลย pillar แล้ว in ก็ doing business ความ for เข้า us ใจของคนเนี่ยนะครับจริงๆ and แล้ว for the sustainability understanding เนี่ยไม่ใช่ในแง่ของเรื่องของสิ่งแว sustainability ดล้อมเท่านั้น in นะครับ terms เรื่อง of ของ the not only แน in ว the การให้บริ environment การทางการเงินนะครับ but it should be like ที่ in ทำ the ในการ how ลง about ทุน financial กับ service การ the เป็นองค์กรที่มีความ sustainability รับ that ผิด needs ชอบต่อสังคม sustainability แล้ or ว the ก็ social บริษัท responsibility ของผม organizations เนี่ยในเชิงนะครับบทบาทของธนาคารเนี่ย yes ถ้า the role of the banks เนี่ยก็อยู่ or ใน the banking sector ผู้เริ่มก่อตั้งนะครับ is ผู้ก่อตั้งนะครับ the founders เรียกว่าหลักการธนา I คาร would มี say ความรับผิดชอบ the ของ responsible องค์กรสหประชาชาตินะครับ of the UN Principle the for UN Responsible principles for Banking responsible นะครับซึ่งลง banking นามตั้งแต่ปี that 2019 has been สำหรับประเทศไทยเองเนี่ยratified 2019 ก็ and for us นะครับ the Association of Thai ใน Banking เรื่อง had นี้ also ratified this เป็น one การให้เรียกว่าเป็นการให้สินเชื่อ it's นะครับอย่าง like มีความรับผิดชอบ to give out the loans the sustainable finance นอกจากเป็นการลง or besides being the investment for sustainable development goals already ก็เช่นเป็นการสร้าง and then we need to create the opportunities in order to get access to the finance for those people who are less fortunate. And the other one is to about the environment. And the second one, for this second one, even the banking, not in terms of the business model, did not talk about this one directly. We want to participate in, and we also bring this one into the program in the Young Futuremakers. And I think that about the opportunities, employment opportunities of youth, I look at that they are still flexible in terms of the new technology. And I think that for us, in terms of jobs or the employment, especially the jobs about sustainability, is probably we have less experts in this one. That will be another target, another channels for the youth to study and upskill themselves or reskill themselves in this kind of sustainability. Thank you very much. So we have more and more questions coming in from many directions. So I would like to ask Kun Siriwanta, this is a question for you that did you see the role of the digital skills like by using the basic programs and also the digital labor market in Thailand they are very important, not really important for them. Because for me, we are also the alliance of the Ministry of Labor and ILO.
digital is important to all every Gen and for the Gen youth not only for themselves they should be kind enough to spill out to the other gens to the old gens that they don't know about. Suppose you get into one particular factory that have the old gens that's still at work and because of the long age we want to encourage about the long-term employment and old age employment. So for these new gen, besides they themselves know how, they should be kind enough to disseminate their knowledge to the old gens. And all these ready-made programs, we see that every day that come out in order to reduce the troubles in using. So this new gen, with the new platform. So the second part of your question, what is it? May I ask you again? But I'm glad. Okay. No, you already answered. You already answered that the roles of the digital skills very important in this world, in existing world, and also the digital market in Thailand. How do you look at it? Oh, it will keep on growing. The labor needs in the digital because the new gens, because they need to do it for we need to rely on the new gens for us to grow. If the old gens has no knowledge about digital, so we cannot live without this technology. So the new gens, besides keeping their status quo in order to be competitive to the other countries, but please don't leave the old gen behind. Come help the whole gens in Thailand. So digital economy ministry or whatever they need. So we need to find out what kind of help they need. So these youth, they are ready to help, but maybe they don't know how can they use their own capacities to help. Thank you. And finally, I would like to ask all of you to give a short sentences about Kun Nantachai ka. A short sentences before we leave. Thank you very much. So as from the public sector, I would like to talk about digital skill a little bit more, that the public sector had tried every way to whether youth or the overall Thai citizens to get access to we need the whole intention to get access to. But yeah, the government cannot leave anyone behind. So in order to generate the income to earn the living, so you need to have the digital skills only. If you don't have, then you will be like, okay, the money will be transferred into the account of those people who have smartphones. So at this point, the government really realized we try to do this one to encourage them. So they're waiting so the number of people who are behind, we have less and less. The things that the government has to do is the credibility and also the incentive for investment or the opportunity for investment and also the skill. And this is one of the skills that we need. So many things will come through the Ministry of Labor. Ministry of Labor is like a representative of the public sector and including youth. And in many things that you provided today discussion, I will bring this one and discuss and also to amend. There are many things that we need that we want to transform so all things can really transform the way we work in the public sector. Kun Nantachai, thank you, Kun Nantachai. Kun Wanchat ka. Just one. Get to do it and let the evidence base and then get to do it. Just do it, okay? And evidence based. Okay. Talk and no action. There's no use of doing so. Kun Natchanan ka. เปิดไมค์ด้วยจ้าขอบคุณค่ะ
ในส่วนของนั้นนะคะขอ So มอง for ว่า me, ขอพูดใน I เรื่ would อง like กา to รเชื่อม say ต่อหรือการ about the ระหว่าง linkages or to ภาค bridge ส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาค all รั the ฐภาคเอก sectors, ชน whether the รัฐ public วิสาหกิจ sector, รวม private ถึงนายจ้าง sector, และลูกจ้าง state และรวม enterprises, ถึง employers, เจเนอเรชันที่ employees, ต่างกัน and ใน also ช่วงแต่ละ the วัยอะ different ค่ะฉะนั้น generations. มองว่าการมีส่วน The ร่ way วม I มี look ความ at ตั้งใจ the การมี participations ส่วนร่ว with มเนี่ยจะ confidence, เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ participation, คืออยาก engagement สะ will ท้อนมุม happen นี้มากเลย how. อาจจะเป็น So มุม I would like ที่ to respond to ไม่ this อาจจะ angle ไม่ค่อยได้ that สะท้อนเข้าไป may อะค่ะ not การ be มีส่วนร่วมจะเกิดขึ้นได้ feedback. โดยความมั่น Engagement ใจ will happen จะนำไป with สู่การมีส่วน confidence, ร่วมค่ะ and the การ confidence มีส่วนร่วมโดย will ความ bring สมัค us รใจ the เมื่อเกิด engagement, voluntary ความ engagement when มั่น we ใจอะค่ะ when we และ have สมัครใจ confidence แล้วเยาวชน and you จะหา volunteer, ช่องทางแน่ the นอน youth เลย will ค่ะ find เขา the มีความ ways สามารถและเขา that สามารถ they เข้า are ถึง able เขาจะหา and ช่องทางค่ะ they เพื่ will อจะมี find ส่วน every ร่วมใน channel ทุกๆกิจ in กรรม order to ถ้า participate เยาว in ชน all นั้นมองเห็น activities. ความสำคัญและ If มี that ความมั่น youth ใจในตนเอง see the ความมั่นใจเนี่ยค่ะจะ importance เกิด and ขึ้น they ได้ have ดิฉันมีความเห็น self-confidence, ว่า self-confidence ความ can ที่ happen. น่าจะมีความ Let's สำ see คัญและอยากจะแนะ that นำให้ทุก important the things, stakeholder and ใน I ที่ would นี้ like อะ to ค่ะ want to ได้ encourage all ฟั the ง stakeholders และเข้าใจเพิ่ to มมากขึ้น listen ก็คือ and to understand คำว่า more อุดมกา the รณ์ word และความ about คาดหวังของเด็กจบใหม่ค่ะ the หลายๆท่านอาจ ideology จะเคยได้ยิน and ว่า also the expectation of the youth. กว่าหนูจะจบมา You เนี่ยค่ะ probably have ต้องมี seen ความพยายามอย่างมากในการเรียน before I คน graduate, ได้ I รับปริ had ญ put ญา a เมื่อ lot จ of บมา work, ต้องการ a หา lot งา of นทำที่มีความ sweat รู้ in in ใช้ความรู้ที่เรียนมาทำ in งาน school แต่พอ before มาทำ graduate. งานเนี่ยค่ะ But มัน when เป็น I คน come ละ to เรื่อง work, กันเลยนะคะ it's a different world. อัน It's นี้ a ค่ะ different คือ things from ท่า what น I อาจ had จะได้ learned. ยินจาก So ลูก you หลาน probably ท่า had นหรือว่า heard คน from รอบ your ตัว children ท่าน or มา the ก people มายค่ะ around you อันนี้ already คือ เพ that ราะ they คำ don't ว่ามั่น match. ใจต้องเกิดจากความ So the เข้าใจ confidence และ needs ยอม to รับ come ต่อฝ่าย with ตรง the ข้าม understanding and ค่ะ also the accepting ดัง about นั้น the ดิฉัน status. ขอสรุป Therefore, สั้นๆอีกครั้งหนึ่ I ง would ว่า like to สิ่ง conclude ไหน in ล่ะ the จะ short ทำให้เยาวชนมี sentences. ความมั่นใจ So the คำต things อบข to องดิฉัน create คือ confidence to การ the สร้าง youth mindset ที่ถูกต้ is อง to set up การ the เข้าใจ mindset, และยอมรับ the correct ความต่าง mindsets, และหลา and กหลาย also ของ be generation acceptable of the เมื่อ different ท่าน generations, มาทำงาน the ในที่ทำงาน diversity. ที่จะต้องพบเจอใน When ภา you วะ go การ to ทำงาน work, จริง when you go to the และ workplace, สิ่งเนี้ยค่ะ จะเกิดขึ้นได้จากการพัฒนา 7Q โดยดิฉันจะขอยก this แค่ thing 2Q นะ will คะ happen โดย if เฉ you พาะ can develop the AQ seven และ Qs, EQ ค่ะ AQ and EQ, หรือ adversity quotient ความฉ adversity ลาดในการ quotients, ฝ่าวิกฤตและ EQ and ความฉลาด EQ, ทางอารมณ์ที่เด็กจ emotional บใหม่หลาย quotients คนยังขา for ด the และ new ต้องการ graduates ให้เสริม that ค่ะ still lack and they need to be ขอบ supported. คุณค่ะต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสิริวัลย์ค่ะทิ้งท้ายสักนิดนึงค่ะ คุณสิริวัลย์ค่ะ ของดิฉันก็คือ For me, ถ้าพูดถึงเยาวชน if ต้ you're องถาม talking เขา about ให้เขา youth, เป็นเซ็นเตอร์จริ you ง need to ask them, ๆ แล้ว let ก็ them be พั the ฒนา real เขาให้ถู center กทาง of ถ้าเขายังอยาก recovery. จะเป็น Develop them. If they want to be social defined protection as ของกลุ่มนี้ the คือ social อะไร protection, เราจะ what ต้อง are ทำ the ตรงนั้น social ให้ protections สำ for เร็จให้ them? ครบลูกนะคะ We แต่ need ดิ to ฉันก็ finish เชื่ the อว่า whole ไม่ใช่ loop ทุก for คนเห them. มือนกัน And I บางคน believe อาจ that จะอยา not ก all ทำ of งาน them มั่ are น the คงใน same. สถานประกอบ Some การ of ก็ them เป็ would นควา like ม to ท้าทาย have ขอ the งสถาน firm ประก or อบ the การว่า long-term ทำ job ยังไงคุณ with ถึ the งจะรักษา security. แอส But เซทเหล่า how? นี้ให้อยู่ How ได้ can you นาน keep all the อันนี้ assets ก็ to เป็น be งาน with ของ you นาย for จ้า a ง long นะคะ time? เพราะดิ So ฉันมั่ that น is ใจ the ว่า problem. ตรา That บ is ใด the work ที่ of the employers. เขารั So กอง as ค์การ long ก็ as ไม่ they มีวัน love ที่ใครจะ the ปล่อยเข้าไป workplace, แล้วก็ so เรื่องที่น้องพูด nobody would like คื to อ let ยังไง them เรา go. จะต้องรักษาไว้สุด And ความ like สา they มารถ said, นะคะ มัน we ก็ will มีสอง try อย่างก็ every คือ way in order to keep ถ้าเขา them. อยู่ So เป็นห they น้าที่ think ของนายจ้าง if ที่จะ they ต้องรัก stay ษา is คนที่ยัง employers in มี order to สา retain มารถในการทำงานยาวนาน retain กับบ the ริษัท people ให้ with ได้อันนี้ ability เป็น in โจท order ย์ข to องเขา work for the แต่ถ้า company เขา for จะ a ไป long ทาง time. อื่น ก็ If เป็ they นโจ want ท to ย์ของรัฐ go, บาลและสัง so คม that ที่จะ is ช่วยกันส่งเสริม that is the problem และ of the สิ่ society งที่ and
the public sector to promote them for the alternative and the skill set. We can develop skill set, but the mindset is difficult. We need to find out what do they need, what they need to be outside the workplace. How about the social security? How can we help them? How can the government help them? Thank you. คุณพลากรค่ะ คุณพลากรครับ ครับสำหรับผมเนี่ยเรื่อง For การ me, จ้างงานเยาวชนในประเทศไทยเนี่ย about the youth employment in มองสามเรื่อง Thailand, นะครับ there are three เรื่องแรกเนี่ย things. คือการเข้าใจ The first one is about ของเยาวชน understanding, นะครับคนรุ่นใหม่ understanding the วิถีชี youth, วิตนะครับและโดยเฉพาะ the way of life, เกิดขึ้น and ครับ also การโควิดเนี่ยทำให้สิ่งต่าง about the ได้ COVID-19 เร็วมาก had accelerated the แง่ change. ของการทำงานเนี่ยปัจจุบัน For เนี่ย example, เรามีการ about จัดเช่นเป็น the work, flexible working there's arrangement like a นะครับ working ในแง่ของเว arrangement, ลา flexible แล้วก็ working arrangement, work from home. ได้รับการตอบรับที่ดีจากเยาวชนนะครับ So, and when we อั had นที่สอง received เนี่ย a very well ส่งเสริม received by the นะครับแล้วก็พั youth, ฒนา
And the second one is promotion and develop capacity, ในแง่ทั้งการทำงาน ability in terms of working and in terms of และส่วน livelihood. ที่สามที่ And the third part, การให้โอกาส important thing is giving opportunities to the ข youth. อบคุณค่ะ Thank you. และเรา Thank มา you ปิ very ดท้าย much. ที่คุณเฟลิกซ์ค่ะเรียน So เชิญ Kun Felix will be the last one. Thank you. And it is clear from the discussion today that there is a continued need and for coordinated action to actually improve the labor market prospects of youth in Thailand. As Thailand also continues to tackle the crisis, approach the recovery, and build a better future of work. And we've seen that this devastating impact of the crisis on youth, and not only in Thailand, but in the region, it requires a human-centered recovery, one that puts full employment and decent work at the heart of the recovery, and that allows all young people to navigate a rapidly changing world of work. And from our perspective, this will require continued investment in inclusive economic growth and employment, together with well-designed active labor market programs, and also collective innovative initiatives such as online job fairs to reach out to young people with opportunities that actually meet their own aspirations. And beyond the immediate short-term recovery, it will also need a strategic lens to invest in the productive employment and skills development of youth in sectors that have a potential now for a job-rich recovery in the years going forward, including in the green economy, the digital economy, the care economy, so that we can maximize the potential of youth also as a source of talent, creativity, and innovation. And this can help them play a full and active role in shaping a better future of work in Thailand, and ILO stands ready to collaborate together on this. Thank you. Thank you very much ขอบคุณค่ะคุณเฟลิกซ์นะคะ Thank you very much, Kun ให้กับ Felix. วิทยากรของเรา Round of applause for all the panelists, เลยนะคะแล้วก็ all 6 of ขอบคุณ them. นะคะสำหรับ Thank you การ very แสดงความ much. คิดเห็น And ที่มี thank เข้า you มา for your ผ่านทาง opinion chat and box ด้วย also นะคะ the ที chat นี้ box อยากจะขอถ่ายภาพร่วมกัน opinions. หน่อยค่ะสำห So รับ I would like to take เรา the group นะคะ picture all ทั้ง together 6 for all of ท่าน us เลย for ค่ะ the เปิดกล้องทุก 6 คนเลยนะ panelists. คะ Okay, แล้วก็ please สำหรับผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาก็เปิดกล้อง open เดียว your เลยนะคะ camera. เดี๋ยวท่านจะเข้าร่วมใน And เฟรม also ในการถ่ายภาพด้วย for the ขอภาพแรกก่อนเลย participants, ค่ะ please prepare เชิญ to ค่ะ panelist open ทุ your กท่านนะคะ cameras. ยิ้มนะคะช็อตแร Smile กค่ะ for the first shot ลิสต์นะคะทั้ง 6 ท่านเลย for ค่ะ the 6 panelists. ของคุณสิริวัลย์นี่จะโยกเยกนิด Kun นึงนะ Sirawan, มี safety belt ด้วย okay, ไม่ you เป็น have ไร a safety ค่ะ belt as well. เดี๋ยว That's okay. เชิญ That's ถ่าย all ภาพร่ว right. มกันทุกคน So, นะคะแล้วค่ะ okay, ยิ้มเลยค่ะ all right. Big smile. เรียบร้อยไหมคะทีมงานเรียบร้ Team อยค่ะ already? เชิญทั้ง Okay, 6 ท่าน ready. ยิ้มต่อทีนี้ So ขอเรียนเชิญ continue ท่านผู้เข้า keeping ร่ว your ม keep your การ smile. สัมมนานี้เปิดกล้องนิด Now นึง for ค่ะ all เดี๋ยวเราจะ participants. ทุกคน Okay, เลยค่ะว่า all วันนี้เรามาร่วม participants, เสวนากัน open your camera, กันคนละนิ please. ดคนละหน่อยไม่เป็นไรค่ะ Okay, a ขอบคุณ little bit ค่ะ here, a little ร่ว bit มเสวนา there. รบกวนเปิดกล้องหน่อยนะ Okay, คะ okay, that's รบ good. กวนเปิดกล้องเลยค่ะรบกวนนะคะรบกวนเปิดกล้อง Okay. ทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ยิ้มค่ะ Open your เปิดกล้อง camera หน่อย with นะ a คะ smile. ใคร Open ที่ your ยังเป็น camera จอดำอยู่ยิ้มเลยค่ะ with a เปิดกล้อง smile. แล้วก็ยิ้มเลยนะคะทางทีมงานเขา Okay, จะได้ถ่ายภาพค่ะเชิญเลย so ค่ะ we ทุ can กท่าน take เลย group นะคะ pictures, อยากจะมีภาพเก็บเอาไว้ everyone. ร่วมกันค่ะ So we want to ที keep มงาน this เรียบร้อยไหม as a คะ souvenir for ภาพ all of นี้ us. ภาพ Team, ใหญ่เลยค่ะ big ของการสัม pictures, มนาในวันนี้ ready? เรียบ Are ร้อย you เช่น ready? เดียวกัน Yes, ขอบพระคุณ ready. ทุกท่านนะคะ Thank เดี๋ยวเรา you. ปิด Thank ท้าย you ให้ very ทีมงาน much. สักนิดนึงนะคะเรียนเชิญคุณ So แกรมค่ะคุณแกร we ม have บัค Kun เล่ Graham มาก Buckley ล่าว to ปิด give งาน us the ค่ะเรียน closing เชิญคุณแกร remark. มค่ะ Yes, thank you very much indeed. It has been I think, very, very interesting discussion. I noticed that there were over 120 participants, and that final picture, there are lots of very, very small portraits in that final picture, which I think is indicative of the number of people that have listened in and participated in this discussion today, which I think has been really, really interesting. I started off at the beginning by listening carefully and starting to write notes of what people were saying, with the vague idea of trying to sort of summarize and capture those points. But as I've listened, my pieces of paper have got more and more complex with more and more notes. And I think that's again reflective of the rich and diverse conversation that we've had today. So in fact, it's kind of impossible for me to read my notes because I've made so many notes.
but I would obviously like to begin by thanking everyone for their active involvement today, especially the panelists. I think they did an absolutely magnificent job. And it was especially pleasing to hear the active participation of not only dear colleagues in the ministry, headed by Vice Minister, of course, but also from our social partners who made excellent contributions throughout. And that was very, very pleasing to hear. So where to begin? Well, I think in the closing remarks, a number of the panelists have kind of like drawn out some of the key issues. And to me, it was very, very interesting to hear a lot about the enabling environment that exists in Thailand, which kind of like exists for everybody, irrespective of their age. But nevertheless, we heard quite a lot about the enabling environment for promoting employment and employability, and how that impacts sometimes positively and sometimes in terms of presenting constraints for young people, both to become employees and to set up their own businesses. So we heard a lot about that. We also heard, I think, quite a lot about various active labour market policies that have existed for a long time, in many cases, to support the employability of young people. And then we've heard also about a number of interventions, particularly from the government, but not only from government, that have specifically tried to address the challenges that young people are facing now because of the environment which we're facing given the pandemic. And a number of people have outlined that, sure, these are challenges, but also at the same time, they're opportunities. And it's an opportunity to build back better and to do things differently and better than in the past. And I think that was a very positive message that came out of the discussion. I think there was also an overriding perspective that there is a need for a comprehensive approach. I mean, I won't name individuals in trying to capture these ideas, but a number of participants, I think, underscored the need for a comprehensive approach to address the challenge of enhanced youth employability and employment. And also another C, in addition to comprehensive, I think we heard numerous participants talking about the need for a coordinated approach across the different range of stakeholders and across the different policy interventions. One thing that did strike me throughout the discussion, although it perhaps wasn't specifically mentioned, is in listening to the various interventions, it seems to me very important to avoid seeing youth as one homogenous group. Clearly, the underlying message that we were hearing is that youth is a very heterogeneous group. Yes, they may be of a similar age category, and they can be defined in terms of an age category, but their actual needs of support are actually very diverse. And I think that that's an important thing when we think about trying to support young people, is that we need to look at them not as one homogenous group, but as a very diverse group with lots of diverse interests. Fundamental to the support that young people need is the skills. We heard a lot about upskilling and reskilling and digital platforms and etc. And obviously that will be vitally important going forward, as it's always been. But also, I think a number of interventions underscored other things that are perhaps a little bit less tangible, soft skills, and the importance of soft skills for young people. And I think we also heard a number of interventions that talked to the topic of the behaviours, the attitudes of young people to the labour market. And I think that that's also something that's very important to keep in mind. We also heard about the key role of investments, which are obviously a key foundation to employment growth in general. The role of trade. Thailand is obviously a very integrated economy in terms of integrated into the global economy, interdependent with many key sectors. We heard about electronics, the automotive sector,
a number of people underscored the importance that manufacturing will continue to play in the Thai economy going forward. It's not all about services. And when it's about setting up businesses, it's not all about setting up coffee shops. We've got to remember manufacturing will continue to be a very important part of the economy going forward. And we also heard about areas like the health economy and the care economy as being quite important as well, and presenting opportunities for young people, especially in light of facts like that Thailand has become an aging society, and that will present a whole load of new challenges and opportunities going forward, including for young people. It was good as well, I think, that we heard about also the mental health challenges that young people are facing during these very, very difficult times. We have to keep those very much squarely in the frame, especially over the coming months and probably years as we recover from this pandemic going forward. And we repeatedly heard about the whole importance of thinking about a transformational approach to build back better. I was very happy to hear that throughout the interventions, there was clear reference to all of the 4 pillars of the ILO's decent work agenda, which is at the core of the human-centered approach, which we have spoken about at the beginning. So we heard about the importance of social protection and integrating young people into social protection systems. We heard about the rights of young people. We heard about various active labour market policies and employment approaches to promoting employment. But I think it was also there, but perhaps we need to underscore it, social dialogue. And I think we did hear, especially from social partners, how important it is for young people to have voice and for them to be organised. And I know that the social partners, ECOT, CIRC in this case, and other workers' organisations will be there to support young people, to help them organise and to give voice to them. And I think that that's very, very important also to underscore. So lots of things, lots of issues, lots of challenges that remain, but I think this sort of forum is really important to keep the dialogue going, to keep the exchanges going. And I think that in essence, we have had a very useful session and we have succeeded in our objective. So without further ado, once again, I would like to thank everybody for their participation today. I think it's been an extremely good event. Thank you to the organisers behind the scene. I think that they have done a great job in putting this together. And I really do hope that in the not too distant future, we can actually see each other in real life and do the next one of these things in person, and where we can interact, hopefully in a safe and healthy environment where we can see each other for real. That would be a really nice thing to look forward to. Hopefully it's not too far away. So once again, thank you to all of the participants, especially the panelists. And I think there's a very, very strong foundation that we have built on here and we'll continue to build on as we go forward. So in concluding, I thank colleagues of the Ministry of Labour, especially from DSD and from DOE, the employers and workers organisations, MSDHS, DEP, UNICEF, and of course, the Standard Chartered Foundation for their support throughout this whole process and their great collaboration in the implementation of the Young Futuremakers project. I firmly believe that through our continued collaboration and coordination, together we can make a better future of work for young people. So with that, I thank you all and wish you all a great rest of the day and rest of the week. Thank you. Thank you very much คุณแกรมขอบคุณมากๆเลยค่ะ Thank you very much ขอบคุณ Graham. นะคะ And I would like to thank you, all of you, to participate in this webinar, all the panelists, and also distinguished participants who sacrificed your time. Thank you very much. And we see you together again next time. สวัสดีค่ะ